Bydd a pawb a chroeso. Mae'r cyfarfod yma yn cael ei darlledu'n fyw a bydd hefyd ar gael ar-lein nes ymlaen. Os nad ydych chi'n hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Yr eitem gyntaf ar y rhaglen heddiw yw ethol cadeirydd. Felly gyd wedi cael cyfle i enwebu erbyn 5 gloch neithiwr ac gallai ganadhau mod un enw sydd wedi dod i law, sef cynghorydd Elwyn Edwards. Felly, gan nad oes angen etholiad, gallaf cadarnhau ffurfiol aloggyfach Elwyn Edwards am fod yn gadeirydd am y flwyddyn i ddod. Gofyn i chi ddod yn ei sgwrsio. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i'r pwyllgor i'n gadeirydd sy'n wedi eto. Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso is gadeirydd. Unwaith eto, ydych chi wedi cael cyfle i enwebu un enw dad i law, sef cynghorydd Fia Wyn Owen. Felly, gan nad oes angen etholiad, hoffwn cadarnhau ffurfiol aloggyfach Fia Wyn Owen am fod yn is-gadeirydd i'r pwyllgor am y flwyddyn i ddod. Iawn, diolch yn fawr iawn. Bydd 3 ymddiheuriad yn absenoldeb a datganiadau cadeirydd. Un datganiad sydd gyda i gael ddiolch i'r bobl yma sydd yn ei wrando heddiw. Mae'r swyddog yma fe'n son newydd wedi gweithio beth ydych chi'n neud a beth ydych chi'n neud. Sa rwy'n ddaca diddordeb? Oes, oes yn eich ddaca diddordeb yn yr achos Ceunag Cymraeg. A dwi'n ymwybodolwr efo Mynediad Plant sydd wedi bod yn rhan o'r gwrthwynebiad. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n arall? Gareth? Ie, yn yr achos yn un decomisiynu yr achos sydd wedi cael ei roi ger bron yn National Grid. Rhaid i datgan diddordeb personol o'r mab yn gweithio National Grid yn Abertawe. Iawn, Iawn, hoffwn ychwanegu gyda ni wedi yn deall bod ni wedi cael barn gyfreithiol ychwanegol ddoe ac ar balans dyda ni yn teimlo bod well datgan diddordeb personol ac yn ogystal hefyd diddordeb sy'n rhagfarnu. Felly, pan fydd y cais yn cael ei gafod, wnawn ni wedi adael yn stafell ysgwyd. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn. Dwi'n arall? Dwi'n gweld bod, ydyn y cofnodion, yn cael ei barhain gywir. Dwi'n gwneud efo'r ymddiheuriadau. Ymddiheuriadau. Ymddiheuriadau, fi'n arw dwi. Mae Lewis Hughes yn ymddiheuro. Mae Elfed yn trio dod i mewn o ddau safwyr y fan cinio, ond dwi'n gweld bod yna hyn o bryd. Dwi'n hefyd arall? Agos, diolch yn fawr. Cofnodion, neu gen i barhain yn gywir. Neu rhywun yn beth eich ffordd i hwnna nhw? Cofnodion yn beth ydych chi? Yw'r ffeth adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio a genedlaethau. Oes gyntaf i hwnna beth.
Alex, sy'n gwybod hwn? Diolch, Mr Cadeirydd. Ie, cais di hwn gyda'ch bron chi ar dir ger pont yr Afon Gam gan Cynllunio. A cynllun cynnyrchu trydan drwy'r cynllun hydro i gynnyrchu hyd at 600 kilowat yn Afon Cynwal. I gynnwys llwybr dibellau, morglaw, gymeriant, pwll echdynnu, dibell dŵr taniarol o tua 1.2 km. Adeilad terbain, adeilad iselyddion, newidiadau'r fynedfa bresennol ac ail-leoli mynediad rhiffa bresennol, a dalaid gosod dros do a datgyfeiriad llwybr troed dros dro, a chysylltiad awr trydan uwch ben ac o dan y ddaear i'r bryd meddylithol. Fel mae aelodau yn ymwybodol, bu cais i alw cais mewn mewn i gael ystyried gan Llywodraeth Cymru, yn dilyn i'r cais cael ei drafod yn y Pwyllgor, y hirio yn y Pwyllgor, mis Ionawr, flwyddyn yma, 11 o Ionawr. Yn dilyn i'r Llywodraeth Cymru ystyried cais i alw mewn, daeth penderfyniad i lawr o dyrtod ar y 7 o Ebrill eleni, yn datgan a doedd materion a godwyd y bwys mwy na lleol ac yn ddylid ei alw mewn i benderfynu Cymru. Felly, canslwyd cyfarwyddwyd i Llywodraeth penderfynu cais. Mae'r cais yma wedi bod i mewn dros 2 flynedd, bellach o bron i 2 flynedd, ac cyn i'r cais cael ei gyflwyno oedd yn angenrheidiol i'r asiant gymeryd a ymgynghoriad cyn cais. Ac oedd hwnnw'n dod mewn 3 darn, so ymgynghoriad arbenigol, ymgynghoriad wedyn efo cymuned lleol, a wedyn ymgynghoriad cyhoeddus, a wedyn y pwrpas y darn o'r broses ydy dod atebion at y gilydd a wedyn gyflwyno'r cais yn dilyn sylwadau y naid yn ystod yr ymgynghoriad yma. Bydd a'ch becyn a thallan bydd agenda ar y becyn eitha helaeth o gynllunia ymatebion gan ymgynghoriad swydtodol, a wedyn mae'n amlwg yn bwysig fel rhan o'r benderfynu'r cais heddiw. Hefyd, ar y 14 o Ionawr, jyst cyn y Pwyllgor yn mis Ionawr, gynhalwyd panel ymweld gyda 6 o gynghorwyr aelodau bresennol ynghyd â swyddogion, gyda noswyd agwedda o'r datblygiad o'r lle maen nhw'n tynnu dŵr, y tŷ tyrbain, a wedyn oedd yr aelodau'n gallu gweld ffurfol y llinell o'r man golygfa sy'n wrth ochr y ffordd sy'n dros y Mynediad. Mae'r safle tua 1.2 metr i'r llewyn o gyffordd B457 a 3.8 km i'r dwyrain o Langwystynio. Afon Cynwal yn cyflawni dŵr i'r cynllun. Mae'r cynnig ar dir fferm cwm sydd ar gyrion ucheldiroedd yn Ignains. Mae glawiad blynyddoedd yna brywetalodd yn 2.2 metr neu 6 nodwedd. Mae'r Afon Cynwal yn mudo ag Afon Dwyrig tua 6 km i lawr yr afon o rhedr y cwm, ac ar ôl mynd dros yr rhaear rhedr y cwm sydd yn agwedd. A derfwriaeth perthnasol ydy'n amlwg cynllun datblygu Eryri, canllawia cynllunio atodol, polisi cenedlaethol, nodiadau cyngor technegol, dyletswydda nodiadau deddfwriaethol, polisi cenedlaethol ynni, polisi cenedlaethol cynllunio, a cymryd dyfodol y cynllun cenedlaethol. Mae yna hyd at di polisia sy'n berthnasol i'r cais sydd wedi cael ei ystyried wrth i swyddogion asesu'r cais yma. Mae'r tir sy'n gysylltu â'r cais yn cefn gwlad agored, mae'n dir mynediad agored, a mae wedi leoli'r rhannol fewn ardal gadwraeth arbennig y Mynediad ar unig ddeall. Ardal gadwraeth arbennig Mynediad arbennig ddeall o safle ddiroldeb gwyddonol arbennig
a mae rhan o'r bibell o fewn safle diddordeb gwyddoniol arbennig. Mae o fewn tir o ddynodwyd dan adran 3 ar ddefn bywyd gwych a llawn gwlad 1995. Mae yna lwybr cyhoeddus hawl trafod tramwy 322 sy'n rhan o'r llwybr llechi, a mae'r safle i gyd o fewn path craidd Alun Dywyll. Oherwydd natur y cais a maint y cais yn gais mawr, fel sy'n cael ei nodi yn eich adroddiad chi, ac fel rhan o hynny roedd cyflwyno asesiad effaith amgylcheddol. Fel rhan o'r asesiad hwnnw, roedd yna adroddiadau ar sensitifrwydd traftadaeth ac archeolegol, effaith ar y tirwedd neu effaith wledol, effaith ar goed a tyfiant, effaith ar gynefin a bioamrywiaeth, effaith ar ymgylchedd dŵr gan gynnwys dŵr daear, ac effaith ar risg sefydlygydd. So dyma'n dangos safle'r cais, fel chi'n mynd ddechrau pam Trafan Gam, a wedyn yn gweithio hi'n lawr tuag at bentra San Cynllunio. Dyma ffin cynllunio y cais, dangos llyfr y gwaith yn gymryd y lle. Dyma dangos y bibell sy'n lawr y lle. So fel dwi wedi dweud, eisoes mae'r hwn yn gynllun heidro heidro dadanol i gynnyrchu trydan i'w allforio i greu lleol. Mae cynllun heidro yn para amser 50 mlynedd cyn y byddai angen i unrhyw waith ar newyddion nawr. Byddai datblygiad yn amlwg yn cynnwys rhai nodweddion parhaol a rhai nodweddion dros dro. Mae yna mewnlif lle maen nhw'n tynnu dŵr o'r anfon cynfol i gynnyrchu'r trydan, a bydd bibell wedyn yn cludo'r dŵr yna i'r tir tyrbain sydd yn slaw. So fel adeiladau parhaol, bydd angen tŷ tyrbain newydd ac adeilad mesuryddion. Bydd angen cysylltiad i'r grid cenedlaethol, a bydd angen mannau storio adeiladau dros dro. A hefyd, mae yna fel rhan o'r gwaith yna gwaith adfer a gwella, a fydd yna mynediad ac adeiladu safle yn ystod y gyfnod gwaith. Yr unteg lle maen nhw'n tynnu'r dŵr yn cynnwys adeilad argae corff dros dro i eithrio dŵr o'r wely'r afon gan strwythur dderbyn o fewn yr afon wrth y pwynt sy'n ei dŵr. Nad yw anfon cynfal yn llif nidol o'i greator i bysgod, mae dyluniad y cynllun yn gwerthfawrogi mesurau ar gyfer pasio diogel pysgod nidol. Byddai rhannu'r llif rhwng yr afon o'r derbyniad ac yn yr adeilad heidro. Byddai'r prif rhannu'r llif yn cael ei reoli gan olsau, petrolog a ffurfwyd yn riber groen concret yna byddai'r dŵr derbyn mynd trwy'r sgrin pysgod ei siambr llonydd a'r swm. So welwch chi ar llun, mae'n dangos fan afon, mae'n tynnu'r dŵr allan. Dyma cynllunio yn dangos yr argae sy'n dynnu'r dŵr ar sgrin, sef yn tynnu sef yn bibell yn dechrau. A hwn ydy'r strwythur yn dangos y strwythur. So mae'n amlwg, bydd angen pibell tynnu'r dŵr ac bydd o tua 1.2 km i'r pwynt gollwng terfynol, a byddai wedi gladdu'n llwyr o'r man tynnu dŵr i lawr at y tŷ tyrbain. A wedyn fydd yna darn byr o bibell wedi gladdu cymryd dŵr o'r tir tyrbain i allan yma i bolchi fo'n ôl, a'i trosglwyddo fo'n ôl i'r afon. Dyma cynlluniau'n dangos y bibell o'r pwynt sy'n ei dŵr lawr i dŷ tyrbain. Fel allwedd, sori. So mae'r lliw glas ydy technogaeth tir. Y llinell goch ydy safle cynllunio a planning boundary. Lle sydd wedi hatcho ydy gwaith dros dro, lle ma'n wneud y gwaith. Y piws ydy pibell, a wedyn lleill ydy cysylltiad i'r grid, ac yn ola ydy y llinell grin ydy'r dwybwyr gyhoeddus. So dyma mae'n dechrau ffordd y bibell dechrau lawr o'r lle mae'n tynnu'r dŵr lawr y dyffryn. Llwybr gyhoeddus yn hefyd. A welwch chi fan hyn y maes, lle mae'n dangos y maes parcio fan'na, mae'r olygfa
dros y dyffryn sy'n sbio dros ardal y cais lly. Hefyd, yn ystod yr derbyn y cais, ac ymgyhorio Cyfoeth Naturiol Cymru, byddwn nhw eisiau fwy o wybodaeth sydd yn croesi'r afon a croesi'r nant, cyflwynwyd wybodaeth pellach i Cyfoeth Naturiol Cymru ac i ni fel swyddogion gael asesu y wybodaeth ychwanegol hwnnw lly. Dyma'r wybodaeth ychwanegol yn yr bynwyd lle fel cynllunio ychwanegol ar ôl i'r cais gael ei gyfestu. So mae tŷ Terbain yn gwlad y dyffryn a fod wedi cael ei godi gyda waliau o ffram ddur, gyda waliau bloc concrete chladi'n pen, so fydd yn fath debyg i adeilad amaethyddol. So mesuriadau di 5.4 o uchder, 8 metr o le, 10 metr o ddyfnder. A dwi'n fod to a bwch profil fel sydd ar adeilad amaethyddol. Drws am signal sain wedi ei loli wyneb i'r afon i'w hael sŵn ar effaith roedol. A wedyn o fewn y tŷ Terbain am fod y Terbain taws yn ebydig a goffer rheoli. Dyma llun y dyrchiad y to y llun ymwysol ar y safle. Mae'r tŷ Terbain ar y dyrchiad yn wylad y cwm sydd ystod ochr yr afon. Dyma ni. Dyma na dŷ mesurydd, di hwn ddim yn bell o'r maes parcio sydd wrth ochr y ffordd. A wedyn fan'na fydd y cebl wedi fyny dysgwyddo cenedlaethol. So mae hwn yn adeilad efo wedi gладio efo cheri a to llechi. Mae'n cael ei osod yn isan o'n ddaear mwyn nid bod yn ymwthiol yn y tirwedd a hefyd i felchu llethrau naturiol. Hefyd, fyna, o'n eisiau sôn, mae'n fannau dros dro i rei defnyddiau gysylltiedig ar gwaith, ac bydd angen creu mynediad dros dro. Ac yn amlwg, fel chi, fyna modau ni siŵr bod yr ardaloedd yma yn cael ei fydd yn ôl fel oedden nhw'n yn wreiddiol. Mae'n nwy am y tŷ mesurydd eto. Dyma'r edrychiad allanol o'r tŷ mesurydd. Fel dwi'n cysylltiad i'r grib, fydd angen cebl tanddaearol tua 600 metr o hyd i'r pwynt o llestri rhwydwaith, so maen nhw dros ffordd i'r tŷ mesurydd. Dyn fel yn dweud, fydd rhaid i mannau stori a defnyddiau a fydd angen o dastryfeirio hawled tonig hoeddus dros dro sydd y gwaith. Am Llangyfri, fydd y gwaith yn cymryd adeiladu'n cymryd gyda 8 a 10 mis. Gyda adferiad graddol o'r corridor gweithio, so corridor gweithio yn lle fydd y bibell yn ymwysig. Bydd angen adfer prifoedd, tweirth a micro i ffurfiau fysiau'r plannu a chynnifinau o dan gynllun gwella a monitro biomoniad. Mae'r safle mynediad agored, hawl tamrifol wedi dweud, a hyd dyffryn sydd yn llwybr presennol wrth i ddod yr unol allan o'r gwm cynfal. Yn ogystal yn nodweddion parhaol, mae'n anodol y bydd nodweddion nad ydynt yn parhaol a bydd yn angrediniol yn ystod unrhyw diwrnod adeiladu'r ddatblygiad. Bydd angen ffurfio pwyntiau mynediad llygredau dros dro newydd a llycyn caled ar ôl safle oddi ar y B439. Mae hwn wrth un beth o lle maen nhw'n tynnu dŵr y plant. So mae'n dros dro fydd rhain. Yn does o ddim sylwadau dwi'n riffiad. Fel rhan o'r cais, ac am bod yr awdurdod yma mewn llwydod cymwys, astudieddion rheolau cadwraeth a chynefinoedd a rhywogaethau 2017, mae'n ofynnol i'r awdurdod hwn gynnal asesiad rheoliadau cynefinoedd. Wrth wneud yr asesiad yna, mae'n ofynnol bod ni'n cysylltu ymgynghori ar Cyfoeth Naturiol Cymru. A dyn mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi nodi nad ydy'r esblygiad debygol o effaith andwyol ar ardal gadwraeth arbennig ac ardal gwarchod arbennig midwynt ar unigoliaeth o ystyried y mesur lliniaru sy'n cael ei gynnig o fewn y cais. So mae hwn yn dangos dystri fel ynia gyda'n lle mae'r tynnu'r dŵr allan a fel mae'n afon yn gweithio hyn i lawr lle.
O'r llun yma, fe welwch chi i'r gorllewin lle mae bibell yn uno a llwybr troed 22, sy'n gweld y B491 wrth ben o fan hyn lle. Ia, band gwyrdd tywys sy'n disgyn i ddeud gwyth trwy ganol llun, wyth sydd yn bach o bibell yn croesi lle. Rhai croesi. Roc yn dron yn ymwneud. Ie, sef hwn yn dangos dron da ni wedi gymryd, dangos o'r pwynt allanfa, dilyn yr afon lawr. Jyst i chi weld y tirwedd a'r bwriad yn ei gyd-destun lle yma sa'n haws dangos o drwy ddefnyddio dron lle. So fe welwch chi'r dron o'r afon yn gweithio hyn lawr y dyffryn wan lle, tuag at rhaid y cynfa, rhaid yr iconic. Wel, lle mae'n tynnu'r dŵr lawr hyd y pwynt yma, mae'r tir eitha gwastad a wedi mae'n disgyn yn serth wedyn dros yr hyd. Dipyn yn hir am ymddiheuriadau, ond dwi'n bwysig bod chi'n gweld o yn ei cyd-destun. Dwi'n mynd i troi rownd ond da ni'n sbio yn ôl i fyny y dyffryn. Ie, jyst nath y dron yma gael ei wneud jyst cyn y Pwyllgor ym mis Ionawr. Yn amlwg oedd wedi plawio oddi reis lib adeg ynny lle. A mae'r hyd yn y lais yn pink full flow adeg ynny lle. Mae'n jyst dron arall, yn eisiau ddangos chi'n o'r Pwyllgor lle. Lle ni'n dweud bod sy'n terbain yn edrych, sy'n gweithio yn ôl i fyny'r cwm lle. Welwch chi'r afon lle, y darn yma fydd y tŷ terbain, lle ni'n
dwy'r yn aswys yn ôl i'r afon wedyn. Bydd y gweithio bod y dron na wedi dangos wrth i roed y cais i destyn ar dangos yr hyd yr safle'r cais. Ia, a'i mlaen i y materion cais. Fel mae aelodau'n gwybod ar adroddiad, y cais wedi cael ei gyfeirstrwyd oes nifer hysbys eglon safle. A wedyn llythyr ysbysig ymdogion 17 pryswyr Dodos. Yr adeg ysgrifennu adroddiad hwn yn ychydig dros 1,720 sylwadau wedi derbyn yn ymateb i'r gyfeirstrwyd y rhoedd i'r cais. O'r heini, mae tua 1,590 wedi codi gwrthwynebiadau, ac mae ychydig o dan 140 o'r gwrthwynebiadau gyflwynwyd yn union yr un fath yn gwych ar lein. Derbynwyd ychydig o dan 140 sylwadau gefnogi'r cynnig. Doedd nodi bod yr adroddiad hwn serch hynny yn ystyried ac yn rhoi pwysau yn cydbwysau'r cynllunio bob fatar sy'n ystyrthedd llunio perthnasol, fewn fframwaith a sefydlwyd yn gyfraith a pholisi cynnwys. Fe welwch chi o'na, mae yna adroddiad, mae yna wrthwynebiad gan y cyngor tref Ffestiniog. Yn wreiddiol, oedd y cyngor tref wedi datgan gefnogaeth, ond derbynwyd llythyr gan y cyngor tref ar yn ddiwedd mis Mawrth eleni yn Jeni. Hwnnw wedi ystyried gwybodaeth pellach. Dwi'n dweud oedd yr awdurdod debyg ar ei wybodaeth pellach yn aml bod cyngor wedi trafod pellach a wedi dod i benderfyniad hwnnw'n gwrthwynebu'r cais. A mae'r resyma am y tebyg swyddogion o fewn yn y adroddiad. Felly oherwydd natur datblygiad ar effeithiau gwledol, mae'r ceunant cynfal yn lefydd o sensitif uchel iawn. Mae'r asesiad landscape visual impact assessment yn nodi pwysigrwydd yr hyd felly. Mae yna gwyliau yn ymyl dyffryn golygfeydd drosti'r ymhellach i ffwrdd. Yn ystod y gwaith adeiladu bydd effeithiau'n andwyol yn bach gymhedrol o ystyried agoriad dros dro cofiad o'r gwaith o presenoldeb cyfodd sylwyrdion planhigion. Yn dilyn adfer trin prifoedd adfer tweir proffilio micro ffyrddau ac adfer llystafiant, asesir effeithiau gweledol a rhai yn andwyol bach wedi cyfyngu bennaf i gyffiniau uniongyrchol gwerthu lle gwaith cerig a ffani gofalus ymwneud ffyrdd ddol. Effaith adeiladu ar y tirwedd yn amlwg o unrhyw waith fyna fydd effaith adeiladu datblygiad. Oedd yn dweud mewn 18 mis i wneud y gwaith, o dros dro fydd ar effeithiau hynna. Byddai yna effeithiau andwyol mawr cymhedrol ar dirwedd o fewn safle ac yn y gynffiniau unigolchol. Byddai hyn yn gymunedig erdal ddial iawn. Byddai effaith gymhedrol fach ar anadweddion o fewn safle. Bydd o aflonynydd dros dro i'r llystafiant yn presennol, ond i cholli'r unrhyw boed na anadweddion o werth. Byddai effeithiau'n andwyol gymarol fach ar ardaloedd cymeriad y tirwedd i hangach o ystyried y byddai maint raddfa'r newid yn fach yn cael ei brofi dros ardaloedd trieryddol fach. Effaith hir dymor o tirwedd, byddai effaith hir dymor o tirwedd yn ystod y cyfnod gweithredu yn rhoi dibwys. Byddai llystafiant aflonwydd yn ystod y cyfnod adeiladu wedi adfer yn y tymor byr, byddai plannu chydig bwyd ychwanegol yn fuddiol. Mae sylwthera parhaol fel ti terben sydd wedi lleoli'n sensitif a mae'n defnyddio fel bod yn audacious yn y rhai sy'n dderbyniol ac o fewn graddfa y datblygiad yma lle. Ia, fod yn dweud effeithiau gwledol camau adeiladu dros dro fydd yna fydd angen dargyfeirio
dyma hawyn bod o'n di weld ysgogiad ydy o'r man golygfa yma symud lawr i ddyffryn. So yn gweld gwaith yn digwydd ar y big base fy'n oedd y gwledydd sefydliad gyfeirio. So fydd yna effaith gweledol dros dro fydd yn eithaf yn y gwaith adeiladu mynd ymlaen o fydd y gwaith adfer yn cymryd lle. Yn amlwg mae rhaid cael swyddog gan Cyfoeth Naturiol Cymru dynnu dŵr o'r afon. Cyfoeth Naturiol Cymru sy'n delio efo'r mater yma bod nhw wedi ymgynghori o'r awdurdod yn ystod y broses yma. So mae'r swyddog yna yn bodoli a wedi ganiatáu eisoes yn Cyfoeth Naturiol Cymru. A wedyn, dim ond pan mae ddigon o ddŵr yn yr afon fydd yr hawl i dynnu drwy'r i gynnychu trydan lly. So mae'n dweud, ni allu tynnu mwy na 70% o'r llif ychwanegol. Y swm mwyaf y ddŵr i chi dynnu yw 4,5,619.2 metr cwbig y dydd. Ni ddylai cyfraniad dŵr tynnu dŵr ar unwaith a hon fod yn fwy na 528 litr ar eiliad. Mae'r profiad can ddyddiadol y rhaid ar yr waith wedi ddatosoli ac mae'n dod i'r casgliad. Mae llif gweithio llefeini a troseddau ymyrraeth y cyngor preswyldeb y dŵr cansawd o'r flwyddyn dan llifau naturiol isaf mae rhywfaint o styniad yn llif dŵr yn yr ochr mae'r dŵr yn parhau i fod yn weledol. So mae'n deud yn system, residual flow by wash and hands off thresholds maintain year-round water presence and sound in the low natural flows. Some reduction in sheet flow is inevitable, but water remains visually legible. Nath yr awdurdod gomisiynu arolwg annibynnol i weld yr effaith ar y rhaid ar shift o ystyried y tynnu dŵr. A wedyn, dath yr adroddiad yna gan yr cwmni ac yn ymwneud tirwedd hefyd a hydrolygu yn gweithio ar hwnnw yn gweithio yn agos efo ni am dipyn o fisoedd gath yn y gwybodaeth i gyd yn sylltiedig â'r cais. Wedyn gath yr adroddiad i'r casgliad yn gyffredinol mae angen cydbwyso effaith weledol tynnu dŵr ar y cwrs dŵr yn erbyn manteision bosib ffynhonnell ac newyddu o gynnychu dŵr. Mae'r dystiolaeth yn awgrymu bod edrau gwyn yn parhau fod yn wladu ar bwynt llif lleia, felly cynllun i weithredu ar gyfer hedd gwm am fydd llifau mwy trawiadol i'w cael am gyfan llai o'r flwyddyn. Hefyd mae'r adroddiad yn dod i gasgliad yn dweud os offer awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri gael mwy o hyder byddem yn awgrymu casglyth ffotografffiaeth mwy helaeth o safbwynt allweddol i ried ar y cwm ar wahanol gyfrannau llif wrth gymharu. Yn ogystal byddai taith gerdded o gwmpas y safle ar lif isel allan gwestiabu gwelldiad bywyd a gwahaniaeth mewn amser profiadol o'r ystyried bwysleithder a sain i ymwelwyr a hwnnw lefel. Yn amlwg mae'r awdurdod ysrogion wedi ystyried yn adroddiad yn fanwl yn ogystal tydi'r partis wedi ei dderbyn ymlaen i hyn ac yn rhoi pwysau priodol iddo wrth ystyried. Bydd angen creu llwybr i bibell, so fydd y llwybr o bibell o'r lle mae'n tynnu'r dŵr yn o'r llanfa fydd o'n 1.2 kilometr drwy'r bibell a bydd angen toriad o 4 metr o led drwy gaig ar gyfer 3 metr gyntaf o bibell gan alfa mewn siambor llynyddu. Bydd angen i'r ymder a lled y cloddi gan y tai mynediad i gloddiwyr. Ar ôl cwblhau, bydd y toriad yn cael ei elenwi y ffriddoedd a twaith o'i gosod yn ôl ar y wyneb. Byddai corid yr adeiladau 6 metr o led yn cael ei gosod ar y safle ac yn hwn mae angen corid o gweithio o 3.6 metr o led. Yn ogystal, bydd angen arosod ochr gogleddol llwybr billach felly dosbarthu damau bibell i pentyrru ac ei weldion ddarnau parhaus. Ystyrir bod y ddatblygiad ar y thedig wedi leoli ei sgoi niwed i dirwedd tirweddiad yn ochr yn statudol. Dyl gyda pob ddatblygiad o lygiad nabod bydd effaith yn dod yn achos hwn, ni ystyrid y byddai'r graddfa'r effaith o'r fath y byddai'n cyfynhau gwrthod y cynnig hwn, sydd fel arall yn cael ei gefnogi gan polisi cynllunio lleol a chenedlaethol. Oedd yn ofynnol i'r awdurdod wneud asesiad o dan rheoledau
Felly, yn cyngor Llywodraeth Naturiol Cymru yn cael nid sylw ar yr adroddiad yna wrth gwrs. Oherwydd mae yna ardal o'r cais lle mae bywgraffiad yn mynd yn ôl safle o ddirodeb gwyddonol arbennig. Wedyn fel awdurdod, ni wedi benderfyniad os oedd hyn yn dderbyniol, hefyd yn gyfarwyddyd yn, fel yn dweud yn y paragraff, 2.45 i 2.64 adroddiad yn bwysig yn cyswllt hwnna. So, mae'n tynnu sylw chi hwnnw lle. So, mae'r cynnig wedi leoli'n rhannol o fewn sawl ddiddordeb gwyddonol arbennig wygnais yn cynnwys nifer o nodweddion sbysebig. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi rhoi cyngor i'r ymgeisydd yn yr ymateb cyn cyflwyno'r cais ydidol a yn cynnwys cyngor technegol ar fydd oesurau esgoi'r difrod i'r safle dynodedig yma. Ers gyhoeddi'r cyngor hwn, mae polisi cynllunio Cymru 12 sy'n gyhoeddwyd ym mis Chwefror 2004 wedi newid ar ran safle polisi. A mae'r polisi yn nodi blaenoriaeth cenedlaethol sweddol o fewn Cymru'r dyfodol i datblygu ecosystemau prif gyda'r paru rhwydwaithau ecolegol wedyn seilwaith gwyrdd. Mae polisi nawr ei bwyso diogelu a chreu newella rhwydwaithau ecolegol. Mae diogelu ardaloedd yn cynnwys nodi'r tir sy'n bwysig ar gyfer ehangu neu gysylltu rhwydwaithau ecolegol. Mae ffocws y polisi ar greu rhwydwaithau ecolegol ar raddfa fawr wedyn a sylweddol. Mae'n nodi bod safleoedd gweithgaredig yn hanfodol bwysig i wedi'r hyd-dymor yn hydrosterau. Mae adrannau 6.4.25 i 6.47 bod yn Cymru yn nodi bod rhagdybiaeth neu bob math o datblygiad o fewn ardal dynodedig yma fel mater o gwyddor ac eithrio datblygiadau sy'n angenrheidiol gyfal rheoli Mynediad. Yn un o hynny bydd yn gwbl eithriadol rhan fwyaf o fathau o ddatblygiad bod yn cyfiawnhau a fewn yr ardal wrth ymwysod dillgamd a paragraff 6 o polisi cynllunio Cymru. So felly, bydd o cynllunio lleol fel gweithio'r penderfyniadau ystyried polisi cynllunio cenedlaethol a phenderfynu awyr at ddatblygiad arfaethedig yn angenrheidiol ar gyfer rheoli'r dynodiad. Bydd ddatblygiad bach sy'n angenrheidiol i sicrhau ei rôl fel tirwedd fyw, lle gellir ystyried bod effeithiau ar ymwybyddiaeth arbennig mewn safle wedi dynodi ar eu cyfer dynerbyniol neu yn cyflawni hyd-destun ymgylchiadau gwbl eithriadol a dim ond lle ystyried i fod yn briodol a dwi'n debygol yn newidio'r safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig, lle mae cytundeb eang a chlir o lliniaru a gwella fel rhan o gweithio'n datblygu. So felly mae'r darn bach o'r cais lle mae rhywbeth yn sipsio o fewn yr ardal dynodedig yma lle ni'n meddwl ochr allwyniol. Mae'r sawl ddiddordeb gwyddonol arbennig wedi nodi ers 2002. Nid oes unrhyw golled unigolgol parhaol o gynefin ar rhywogaethau wedi nodi o fewn yr ardal gosod o gleddol arfaethedig ar gyfer y prosiect. Mae colli cynefin yn unigolgol parhaol yn cael ei osgoi drwy greu ardaloedd gosod tymor byr yn unig. Mae mesur parth lawredig 10 metr o arfaethedig yn amddiffyn ychwanegol nodwedd arbennig y graiffaint. Yn dilyn ni, cos oedd Cyfoeth Naturiol Cymru wedi gofyn am nifer o wybodaeth pellach yn nilyn ar y datblygiad sydd fewn o safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. A wedyn derbynwyd ymateb fis Ebrill yn datgan cybelled a bod llwybrau effaith a gyfeirwyd atynt ar gyfer nodweddiau hynny yn cael sylw digonol rydym yn ystyried bydd yn nodweddion hynny os fwyddodd o'r safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig hefyd yn cael ei diogelu'n digonol. So felly mae'n dod i ganlyniad nad oedd bod ddan bach ond oedd yn effaith sylweddol yn cael ei wneud ar y dynodiad yma lle. Bydd angenrheidiol cyflwyno datganiad seilwaith gwyrdd na mae'r lledu cam wrth cam o ddilynwyd gynnal o gwella mae amrwyddiaeth adeiladu'r rhywogaethau ecolegol gwydyn o darparu minteision net sydd bai amrwyddiaeth. Mae llwybr llyswennod lychau yslimod a phlannu coed wedi cynnwys yn y cynnig fel gwelliannau ac mae wedi dangos bod gysylltiad cynefinoedd
dychwelyd i gywr cyn adeiladu ar ôl i'r gwaith adeiladu. Mae'r asesiad yn dilyn fframwaith penodol sy'n rhaid i ddilyn lle, a mae hwnnw wedi ei gwblhau lle. Mae yna gynllun rheoli traffig wedi gyflwyno fel rhan o'r esblygiad, a nid yn gynnwys unrhyw sylwadau pellach gan adran priffydd yn Gwynedd lle. So felly dod i gasgliad ar y cais, mae'r datblygiad arfaethedig yn darparu capacity cynhyrchu a'n nwyddadwy ychwanegol sydd cyd-fynd a chwmpasu polisïau ynni a hinsedd. Sorry. Gan i wirio os ydych chi'n gweithio os gwelwch yn dda. Da chi'n clywed yn yr ystafell? Chi'n clywed y cyfeithu yn yr ystafell? Ie. Dwi'n mynd i'r llaw i fyny rhan os mae'n clywed. Fideo, da chi'n clywed? Ie. Ydy? Da ni'n clywed yn glir. Diolch yn fawr iawn. Iawn. Felly dod i gasgliad ar y cais, mae'r datblygiad arfaethedig yn darparu'r capacity cynhyrchu trydan ac nwyddadwy ychwanegol sy'n cyd-fynd gwmpas polisïau ynni a hinsawdd genedlaethol ac yn cynhyrchu targedau rhyngwladol genedlaethol ar gyfer ynni ac nwyddadwy. Mae'n dod i'r ganfyddiad hwn nodi'r gyda'r amodau ar gymhelliad waith a dros unrhyw effeithiau gweledol anniobyniol ar gymunedau naeth ai gyfagos a safleoedd cadwraeth natur a fynodwyd yn ymwladol neu genedlaethol na nodweddion a bod gwelliant bio-ymwylwaith yn cael ei gynnig. Ystyriwyd bob mater arall y godwyd o'r cyfweliadau ysgrifenedig yn ar y cyfan ganwyd bod materion y godwyd wedi cael pwysau priodol wrth ystyried y cais. Fel bod yr un ohonynt yn unigol nac yn gronus yn gorbwyso manteision ynni ac newyddiadwy datblygiad arfaethedig. Fel yr fframwaith polisi cynllunio perthnasol. Beth oedd ystyried yn cydbwyso cynllunio. Mae'n effaith y datblygiad wedi nodi. Ar y cyfan ystyried bod y cais dderbyniol a felly argymellir ei gymryd drwyo. Fel rhan o'r argymelliad, dwi wedi cael y rhestr o manyli'r amodau i gyd sy'n gysylltiedig os di'r elfen gymryd yn rhaid yn y tad. Rhai sydd wedi nodi mewn bod a mewn piws o fan hyn, dwi'n angen cyflwyno gwybodaeth pellach cyn ddilynwyr waith datblygu ar y safle, a fydd rhaid bodloni bod ddynion yr amodau yma cyn bod awdurdod mewn ymgynghoriad efo Gwledydd Cymru a ymgynghoriad sefydliad yn hapus bod sy'n cael ei gynnig bod gwybodaeth pellach yn ddibynnu allu. So dyma'r rhestr o amadau sydd yn eich adroddiad ti. Diolch yn fawr iawn, Mr. Cadeirydd. Iawn, diolch yn fawr iawn, Aled, am adroddiad gynhwysfawr iawn, yn manwl. Dyna sy'n dwi'n iawn? Yeah, so I'm just looking at sylw sydyn, please. So fel mae'r aelodau'n ymwybodol, yn fo maes copi o lythyr i chi fel sylwadau hwyr mewn ddoe.
Roedd y llythyr gan Cymdeithas Eryri ac mae yn ymwneud â her cyfreithiol bosib. Rydym fel swyddogion gyda cyngor cyfreithiol yn y broses o paratoi ymateb ffurfiol i hynny ac rwyf hefyd wedi derbyn cyngor cyfreithiol cyn y cyfarfod heddiw. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i nodi bod y math yma o risg yn bodoli gyda unrhyw penderfyniad ar gais cynllunio ac ni ddylid hynny yn ei hun dylanwadu chi fel rhan o'r proses penderfynu. Hynny, mae'r llythyr yn codi materion ac i sicrhau bod ni'n ystyried o'r holl sylwadau dderbynwyr gallaf ymateb i'r materion sy'n cael ei godi ac yn hori chi fel gallwch chi ystyried y pwyntiau fel rhan o'r proses penderfynu. O safbwynt y gyngor gan arfer, mae'r adroddiad Pwyllgor eisoes yn tynnu sylw at potensial o effeithiau gweledol sylweddol a allai effeithio ar fawredd gweledol o'r heddyr. Mae'r adroddiad hefyd yn cydnabod bydd effaith, ond nid yw hynny yn golygu bydd yn arwain at effaith gweledol sylweddol. Mae swyddogion wedi rhoi ystyriaeth i hyn wrth asesu'r cais, ond yn seiliedig ar y wybodaeth a tystiolaeth sydd o blaen ni, rydym yn ystyried bod unrhyw effeithio posib yn cael ei gorbwyso gyda ystyriaethau cynllunio eraill, ystyried y balans cynllunio yn ei gyfanrwydd. O safbwynt y sylwadau ynglyn â'r clwb ynni lleol, mae'r adroddiad yn cydnabod bod potensial o greu clwb ynni lleol, ond gan na bydd yn cael ei sicrhau trwy fwynedigaeth cynllunio ac nid oes angen clwb o'r fath i wneud y ddatblygiad yn dderbyniol yn nhermau cynllunio, allai gynghori chi i beidio trino fel ystyriaeth cynllunio faterol yn y broses o wneud penderfyniad ar y cais. Gan olaf, dehongliad o polisi cynllunio Cymru a gynnwys o fewn paragraff 6.4.27 ac mae Aled eisoes wedi ddangos copi o'r polisi yna i chi ar y sgrin. Mae'r pryderon a dderbynwyd yn dadlau bod angen ystyried o bodloni pob elfen o'r meini prawf yn paragraff 6.4.27 yn fwy na amgylchiadau cwbl eithriadol yn unig. Felly o safbwynt y polisi mae hefyd yn angenrheidiol bod y datblygiad yn cael ei ystyried yn briodol ac nad yw'n debygol o newidio'r safle o diddordeb gwyddonol arbennig, a bod cytundeb eang a chlir ar gyfer lliniaru a gwella o'r rhan o'r gynllun datblygu. Fel y gellir gweld o'r adroddiad a'r cyngor gan Cyfoeth Naturiol Cymru, rydyn yn bodlon na fydd y gynllun yn debygol o newidio'r safle o diddordeb gwyddonol arbennig. Rydym hefyd wedi derbyn digon o wybodaeth i sicrhau bydd effeithiau yn cael ei lliniaru a bydd gwelliannau yn cael ei darparu. Rydym hefyd yn gallu sicrhau hyn trwy amodau cynllunio priodol. Felly mae'r polisi a'r eithriad o fewn polisi cynllunio Cymru yn berthnasol ac mae angen ystyried ac ei gynnwys yn ei gyfanrwydd. Sorry, da ni'n golli y cyfieithu yma. Reit, dwi'n gofio di problem efo'r cyfieithu fyna. Ydi Rob ar y galwad stod yna? Well, you could read that letter in English. Catrin, but you just say test one? I weld os da ni'n clywed chdi. Ydi pobl yn clywed Catrin yn cyfieithu? Yeah, we can hear now. Okay, We so missed the whole of that letter. there was three cuts. Can you play that Katie now? Sorry, just Joe. Can you when did you lose translation? Just as that letter was started to be read. When Kira started then? Yeah. Yeah. So you'd like Kira to go back to all of the from the start to where she started then, yes? That'd be lovely, thank you. Okay, right. Okay. Ydy bosib felly Catrin i chdi jyst gyfieithu felly am weddill cais yma. Ydy hynna'n okay gen ti?
sorry to speak over you. We're just trying to sort out translation. Can I just ask Arvon to put yourself on mute now and Catrin is taking over? Thank you. And put your chat box on. Iawn. So na ni, cer ymlaen efo just catching am wedi lle ffaith os i catch mi gytun yma hynna. Oce. Cychwyn y cyflwyniad. Cyflwyniad Cira eto. A ymddiheuriad a tyfeisydd gyda dad yn Gymraeg hefyd. Ond, Ie, nôl i'r cychwyn. Fel eich bod yn ymwybodol am bo' maes copi o lyfr i chi fel sylwada hwyr yn ddoe. Bydd y llythyr gan Cymdeithas Eryri ac mae'n ymwneud gyda her cyfreithiol bosib. Rydym fel swyddogion gyda cyngor cyfreithiol yn y broses o paratoi ymateb ffurfiol i hynny ac rwyf hefyd wedi derbyn cyngor cyfreithiol cyn y cyfarfod heddiw. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i nodi fod y math yma o risg wedi doli gyda unrhyw penderfyniad ar gais cynllunio ac mi ddylid hynny yn ei hun ddylanwadu chi fel rhan o'r proses penderfynu. Hynny, mae yn codi materion ac i sicrhau bod ni'n ystyried y holl sylwadau'r dderbynwyr, lle bod mater i'r materion y godwy a cynghori chi fel y gallech chi ystyried y pwyntio fel rhan o'r proses penderfynu. O safbwynt y cyngor gan arfer, mae'r adroddiad eisoes yn tynnu sylw at potensial o effeithiau gweledol sylweddol a allai effeithio ar fawredd gweledol ar rhaeadr. Mae'r adroddiad hefyd yn cydnabod bydd effaith ond nid yw hynny yn golygu bydd yn arwain at effaith gweledol sylweddol. Mae stogion wedi rhoi ystyriaeth i hyn prosesu'r cais, ond yn seiliedig ar wybodaeth a thystiolaeth sy'n blaen ni, rydyn yn ystyried bod unrhyw effeithio posib yn cael ei gorbwysa gen ystyriaethau cynllunio eraill wrth ystyried y balans cynllunio yn ei gyfanrwydd. O safbwynt y clwb yn ei lleol, mae'r adroddiad yn cydnabod bod potensial o greu clwb yn ei lleol, ond gan na fydd yn cael ei sicrhau trwy'r hwymedigaeth cynllunio ac nid oes angen clwb o'r fath i wneud y datblygiad yn dderbyniol yn nhermau cynllunio, allai gynghori chi beidio trino fel ystyriaeth cynllunio faterol yn y broses o wneud penderfyniad ar y cais. Ac yn olaf, dehongliad o polisi cynllunio Cymru ar cynnwys y faw paragraff 6.4.27. Mae Aled eisoes wedi ddangos copi o'r polisi i chi yn y sleid. Mae'r pryderon a dderbynwyd yn dadlau bod angen ystyried a bodloni pob elfen o'r meini prawf yn y paragraff yn fwy na amgylchiadau o cwbl eithriadol yn unig. Felly, o safbwynt y polisi, mae hefyd yn angenrheidiol bod y datblygiad yn cael ei ystyried yn briodol, na dwi'n debygol yn newidio'r safle o diddordeb gwyddonol arbennig, a bod cytundeb eang a thlir ar gyfer lliniaru a gwella bod rhan o gynllun datblygu. Fel y gallu gweld o'r adroddiad a'r cyngor gan Cyfoeth Naturiol Cymru, rydyn yn bodlon na fydd y gynllun yn debygol o newidio'r safle o diddordeb gwyddonol arbennig. Rydym hefyd wedi derbyn digon o wybodaeth i sicrhau bydd effeithiau yn cael ei lliniaru a bydd gwelliannau yn cael ei darparu. Rydym hefyd yn gallu sicrhau hyn trwy amodau cynllunio briodol. Felly, mae'r polisi a'r eithriad o fewn polisi cynllunio Cymru yn berthnasol yn ei gyfanrwydd. Mae'r adroddiad yn dangos bod nifer fawr o polisi a cynllunio berthnasol eraill ac ystyriaethau cynllunio sydd angen ystyried wrth ddod i benderfyniad ar y cais, ac mae angen pwysedd a mesur bob dim yn ei gyfanrwydd. Felly, hyd yn oed, os nad ydych chi'n derbyn y dehongliad o'r polisi o fewn yr adroddiad yn llawn, mae dal yn bosib i hynny cael ei orbwyso gan ystyriaethau materol eraill wrth dod yn ystyried y balans cynllunio yn ei gyfanrwydd. Fel mae'r adroddiad yn esbonio, rydyn yn mor barn bod y bwriad fel arall yn dderbyniol o safbwynt polisi. Ac yn lyniad i hyn, nid oes bwriad i newid yr argymelliad ac mae yna i chi fel pwyllgor cynllunio trafod ystyried cais. Iawn, diolch yn iawn. Y ddau lythyr hwyr sydd wedi cyrraedd, ydyn pryd mae hyn i ddod i fewn? Dos yn terbyn. Dos yr un, oce. So ddau ni i'r Saesneg, mae'n un ys o'n un wrth efo, dim ond ar sydd ysod cwm cynfawr. Felly dwi'n bod, byddwn i'n cynnig sy'n o hwnna de. Ond mi hoffwn ni mod i gweld bod y Gymraeg fel eisiau
dyladwy hefyd gan y bobl yna. Iawn, diolch yn fawr i chi. Reit, mae ddau siaradwr. Iawn, Cottrell. Gwrthwynebu. Iawn, diolch yn fawr. Diolch yn iawn i gyd am eich sylw. Dwi'n siarad heddiw i wrthwynebu'r cais yma a rhan nid dim ond Cymdeithas Eryri, ond ar ran cynghrair o sefydliadau lleol, gan gynnwys Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru, Save Our Rivers, Ymddiriedolaeth Afonydd Gogledd Cymru, Plantlaeth, Byglaeth a Chyngor Mynyddau Prydain. Dwi hefyd yn cynrychioli degau filoedd o gefnogwyr unigol sy'n eistedd y tu ôl y sefydliadau hynny, a mwy na 1,000 o bobl a wrthwynebodd y cynllun yma'n ffurfiol cyn cyfarfod Pwyllgor blaenorol. Gyda'n gilydd, dyn ni'n gofyn i chi warchod rhaid y cynfal ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. As part of your deliberations, I do invite you to consider the phrase wholly exceptional circumstances, given that Welsh Government policy, as you heard, clearly states that no development could be approved on a SSI unless they exist. I have written to Sian Gwenllian, the Welsh Government Cabinet Minister for Planning, to clarify whether or not the Park Authority's current interpretation of that phrase is sound, and this application should not be decided until we have heard back. But in the meantime, we can still ask what the wholly exceptional circumstances are that supposedly exist here, for in our view, there are none. The generation of a small amount of renewable energy cannot alone be enough. We are supportive of clean energy generation in principle, but not anywhere and not at any cost, and certainly not here. It would take 12 schemes like this to produce the amount of electricity that could be produced by just one modern wind turbine. The wholly unexceptional amount of energy generated at Cwm Cynfal could never justify the harm that this development would cause to the wildlife and landscape value of the site. I also invite you to consider what makes a waterfall, the sight, the sound and the sensation of a torrent of running water. It's that feeling that encouraged David Cox to paint the site in 1836, that was in the minds of the authors of the Mabinogion, and it continues to inspire today's users of the ancient medieval trackway as they explore the Eryri Slate Trail. At times, under this application, very significant amounts of water would be diverted out of the waterfall. Indeed, as you heard, the Park Authority's own expert consultant concluded that impressive waterfall flows will be experienced for a reduced portion of the year. The character, amenity value, and visual quality would be irrevocably harmed by this. No waterfall should be a part-time feature of Eryri's landscape. I gloi, dwi'n eich annog yn syml I wneud yr hyn fel ddylai Awdurdod Parc Cenedlaethol ei wneud, ac yma wedi gwneud o blaen ar y safle hwn, sefyll dros ei rhingweddau arbennig. Os caiff y cynnig yma ei gymeradwyo, mae Eryri mewn perygl o ddod yn batrwm am yr holl resymau anghywir. Gallwn, a dylen, fod yn gweithio'n ddiflino gyda'n gilydd I achwilio sut gall Parc Cenedlaethol yn 11 ganrif ar 20. Iawn, diolch yn fawr iawn chi, mae'r 3 munud ar ben yn y gyda iawn. Diolch yn fawr iawn chi am gyflwyniad. Mae'r siaradwr arall sydd yn gysydd yn... O ie. Bore da, moi ydw I, un o 3 brawd sydd yn fferm yn fferm deuluol yn y parc ger y Bala, ynghyd â fferm y Cwm Cynfal. Mae'r broses o ddatblygu'r cynllun haiddo yma wedi bod yn lafur cariad ers blynyddoedd, ac ydym wedi deall ers y dechrau bod angen cydbwysedd y helpu'n y frwydr yn y newid hinsawdd, ta hefyd yn amddiffyn o'r amgylchedd leol arbennig sydd ganddo yn Eryri. Mae'n y gyfrifoldeb yn ni ddefnyddio adnoddau sydd ganddo mewn tir I helpu'n y frwydr yn erbyn newid hinsawdd, ta hefyd I sicrhau dyfodol ein fferm a economi amaethyddol ehangach. Mae gan y cynllun potensial o gynhyrchu 2 biliwn o kilowatts o flwyddyn, sy'n ddigon I bwerid at 700 o dai lleol, ac arbed hyd at 1962 trinell o garbon bob blwyddyn. Rydym wedi treulio llawer o amser ac adnoddau I brofi na fydd y cynllun yn cael effaith negyddol. Rydym wedi comisiynu nifer o arbenigwyr yn ei maes I asesu'r safle a'r effaith y cynllun yn ei gael, ac yn hynod o falch I bod wedi dod i'r casgliad
gyda mesurau lliniaru cywir bydd y cynllun yn ymdoddi i'r tirwedd yn union fel y degau gynlluniau hydro eraill sydd eisoes wedi adeiladu yn yr yrru ers dros ganrif. Mae hefyd yn bwysig cofio bydd y cynllun yn creu trydan pan mae angen fwyaf, sef y misoedd gwlyb a thywyll y gaeaf, sef yr union misoedd mae llai o gerddwyr ac ymwelwyr o gwmpas. Rydym wedi cyflwyno'r holl dystiolaeth ffeithiol sydd ganddo i gefnogi ein cais, ac rydym yn croesawu argymhelliad i gymeradwyo'r cais a ddeillio'r ystyried y dystiolaeth sydd hefyd wedi hadolygu'n dylwyr ac yn ddiwyg gan y Corff Amgylcheddol Statudol Cyfoeth Naturiol Cymru. Rydym wedi nodi'r amodau ac yn hapus i gydymffurfio'n llawn gyda nhw. Er gweitha rhai sefydliadau sydd wedi dewis i anwybyddu'n llwyr yr holl dystiolaeth, rydym yn hynod diolchgar ar gefnogaeth leol gryf yr erbynwyd yn y digwyddiad galw heibio'n Llanfestiniog, ac hefyd cefnogaeth Cyngor Tre Ffestiniog yn dilyn hyn, Cyngor Cymuned Ysbyty Ifan, Mabon ap Gwynfor a Lys Safle Roberts. Mae hefyd yn bwysig nodi fod bod 140 o unigolion lleol wedi ysgrifennu llythyrau unigryw yn darllen cefnogaeth, nid yw rhain wedi deillio ymgyrch y cyfryngau cymdeithasol o'r gwrthwynebwyr. Roedd yn siomedig iawn o glywed, heb unrhyw gyfle i esbonio ffeithiau bod Cyngor Tre Ffestiniog wedi cymryd y cam anghymwysoriadol o ail ymweld â'r penderfyniad o gefnogi cynllun yn dilyn e-bost at y cynghorwyr Gymster Roy Francis yn gofyn yn wrthwynebu'r cais pan doedd dim gwybodaeth newydd wedi dod i law, na dim wedi newid yn y cynlluniau. Rydym yn credu bod yn bwysig i aelodau'r Pwyllgor Cynllunio ddeall fod hyn wedi digwydd pan gymerodd cyn gyfarwyddwr Cymdeithas yr Yrru y gadfeiriad o'r Cyngor Tre. Mae'r llythyr diweddar gan y Cyngor Tre yn adlewyrchu'n yr honiadau yn y Cymdeithas yr Yrru wedi cyhoeddi peth amser. Mae democratad leol wedi leisio barn etholwyr, fel wnaeth y Cyngor Tre yn wreiddiol ar ôl y digwyddiad galw heibio. Diolch am y cyfle i gael siarad a gobeithio byddwch yn gwneud y penderfyniad yn ôl y ffeithiau, ac wneud yn ôl y rai honiadau sydd yn gwneud heb unrhyw dystiolaeth. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn. Yn y cyfleoedd yna, Moe Dafydd. Reit, cyn mynd i drafodaeth, ni am ofyn am gynigydd. Oes e? Edgar? Bod ni'n mynd ar gyfeillter. Oes e? Eilydd? John? Ie, Eilydd ar gyfeillter. Diolch yn fawr. Reit. Oes am siarad? Cyn chi agor o fyny yn gyfodau, yn gwybod os gan sefydliad cynllunio bod yn eisiau chwanegu yn sgrif sydd wedi dweud. Fel alla y brif pwynt sy'n codi ydy yn union beth yw'r amgylchiadau eithriadol. Mae'r adroddiad yn esbonio hynny, ond i grynhoio, mae bwriad yn cyfrannu at targedau egni adnewydol ni. Mae o yn ymateb ar gyfan hinsawdd, ond yn pwysicach na ddim, mae'r math yma o gynllun angen lleoliad cefn gwlad ac mae'n dibynnu ar sbograffi penodol ac mae'n dibynnu ar adnoddau naturiol. Felly dydy o ddim yn bosib i ystyried ei lleoliad math yna o ddatblygiad yn rywle. Fel ydych chi'n gwybod, fel arfer mae polisiau cynllunio yn annog lot fawr o datblygiadau i cael ei ddarparu o fewn ffiniau datblygu llefydd sydd wedi cael ei datblygu o'r blaen, ond dydy hynny ddim yn bosib efo'r math yna o gynllun. Felly, mi ydyn ni o'r barn bod amgylchiadau eithriadol yn bodoli at y cais yma. Iawn, diolch yn fawr iawn. Mae llaw na o mi fyny i cael siarad. Siarad y byd nôl mi. Iawn. Diolch, Cadeirydd. Dwi'n mynd i siarad yn Saesneg, mae gan iawn, ymddiheuriadau am hynny. I'd like to make 3 points. One is in relation to the purposes of the National Park Authority. The Environment Act establishes the National Park Authority, and the Sanford Principle clearly states that we need to promote conservation and public engagement. These are the 2 parts of the Environment Act that we as an authority have a role in doing. So we're not a standard local planning authority. We're a very special planning authority because we have to preserve and enhance the national park. And so the 2 provisions of the Act that I think have not been mentioned is that we have to conserve and enhance the natural beauty and wildlife of the place, and we have to promote opportunities for the understanding and enjoyment of the special qualities of the park for the public. If we then turn to our own policy that we're concerned with here, which is a triple SI, a development in a triple SI, and Planning Policy Wales, paragraph 6427.
which says that it's only in wholly exceptional circumstances. And you also have to consider those wholly exceptional circumstances in light of our own adopted local plan. In paragraph 3.1 of our own local plan, it says that we can encourage, where appropriate, use of the National Park's resources for small-scale renewable energy generating power schemes to meet local needs without harms to the special qualities of the area. However, and this comes to my second point, which is on the need for the project, is that actually in our own local plan at paragraph 3.26, we acknowledge that the amount of renewable energy generation from hydro schemes since the LDP is adopted in 2011 is far in excess of local domestic demand and results in the area being a net exporter. So given that this isn't a community owned scheme, it is not a cooperative, and if we're not securing community benefit, we then have to have a look at what the policy says in terms of how we consider the application as one in which should only be really allowed in wholly exceptional circumstances. So I do think that in the summary that is given in the planning report, this planning balance that we are meant to look at in terms of wholly exceptional, purposes of the national park, how the visual impact relates to that, and the SSI consideration. In your summary, you speak about, in the officer's summary, you speak about the fact that there's this overriding need for renewable energy and climate change. However, it's not exactly related to, for example, what happens if we have lower water flow because of climate change. I mean, we're in a heat wave right now. So the lifetime of the development, the fact that it is just being exported to the grid, it isn't something that is of local benefit in that sense. I think that planning balance is not as balanced as it could be. Thank you. Diolch yn fawr, Naomi. Ceisio. A hwnna di o. Daniel. Wel, gen i ofyn i Rob ddod yn ôl i sgrin. O'n i gymryd y dau di mynd i sgrin. Daniel, wedi weld aros yma. Ie, dwi'n meddwl sy'n o'n hawdd i Ie, Ga i ofyn i chi, os oes yna rhywun yn cael trafferth o'r cyfieithu yn y rai, bod chi'n deud yn syth. Syth byd nhw, da ni'n gallu cael stop ac y teip o'r iawn. Translation. Siain bod yn aros yn y cyfarfod. Iawn, sori arall i siarad? John O'Toole. Yeah, diolch. Translation's been fine. No issues. Who will be independently monitoring this once it's operational? And if the SSSI is deemed to be being destroyed or being affected, will there be an immediate shutdown, and who will enforce and who will fund that, please? Ie, mis ydych ateb yna, fel, yn y droddiad yna, amodau llym iawn sydd ei cyd-ynffurfio nhw, a bydd o, ond ac yn llym monitro hefyd yn y waith sy'n ymlaen. Ac os ys mae caniatad yn cael ei roi, byddai swyddogion yn bydd yn monitro safle. Yn aml, am ar ddatblygwr yn deall yr holl ofynion dros system unifrifol bydd am y chwilio efo fo, ond mae yna fesurau ar y gweith i sicrhau hynny i'r gweithio. Yn ychwanegol i hynny, Cyfoeth Naturiol Cymru sydd gyfrifol am y trwydded i tynnu'r dŵr o'r afon. Felly mi fysa unrhyw problemau bydden nhw yn codi yn gwaith ar y cyd rhwngthyn ni a Cyfoeth Naturiol Cymru. Fel ydych chi'n ymwybodol, mae gennym ni tîm cynllunio gwybodaeth penodol
ac efo'r math yma o safle, ac gwyddonol, mi fyswn ni yn rhoi adnoddau i fewn i beth bynnag oedd angen ar y safle. Iawn, diolch yn fawr iawn. Oes 'na rywun arall yn siarad? Ail ddeud, dwi'n mynd i orfod i ddeud. Problem sgan i efo hwn, dwi'n meddwl, edrych am yr SSI, ydy hwn yn eithriadol, eithriadol wedi cael ei brofi, cos mae hynna'n gosod trothwydd llaw, dim cynnig jyst gwell na'r sefyllfa presennol. A felly dyna dwi'n meddwl, dwi'n bod problem o'r hwn, bod pwynt eithriadol ddim wedi cael ei brofi. Nôl at pwynt Naomi yn sort of yr egni sydd wedi cael ei greu, a dwi'n meddwl i'r greu, dwi'n meddwl bod hynna, dwi'n meddwl bod ddim yn cyflawni yn hyn yn yr SSI. A dwi'n meddwl bod Llywodraeth Cymru yn yr un polisi dwi'n meddwl yn dweud bod egni adnewyddol ddim yn gorbwyso diogelwch yr SSI. Felly dwi'n meddwl bod hwn yn eithriadol mewn termau polisi sortau. Dyna sy'n amddi'n gwestiynau, sy'n meddwl bod ddim yn dilyn y polisi Llywodraeth. A bod ni'n agor o'n hynna i fyny at judicial review. Dwi'n meddwl bod y llythyr yna yn poeni ti'n ei fynd yn meddwl hynna, ni'n meddwl hyn, ond mae hwn yn dod yn vision yma. Bod ni agor hynna'n fyny hynna, a'r effaith hynna ar enw da awdurdod. A fel eto mae Naomi wedi dweud, beth mynd yn ôl i beth i pwrpas y parc. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd yn erbyn hynna, yn anffodus. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n dod i fewn. Ie, yn amlwg, mae'r ystyreitha ar ran ydych chi fel pwyllgor yn ystyried bod amgylchiadau eithriadol yn mater i chi bwysau a mesur yn amlwg mi ydyn ni fel swyddogion di roi barn ni drosodd yn yr adroddiad. Allan o diddordeb, mae yna un pel wedi cael ei benderfynu, dyna os ni'n gofio'n iawn, lle mi nath yr arolygydd dod i gasgar bod cynlluniau egni adnewyddol yn gallu bod yn gyfystyr a amgylchiadau eithriadol gafodd y cais hwnna i wrthod ar gyfer rhesymau gwahanol. Mi nath o ymlaen i her yn uchel llys a mi nath y llys ddim codi unrhyw beth yn erbyn seiliau'r arolygydd ar sail y prawd yna. A mynd nôl at sylwadau Naomi, o safbwynt pwrpasol statudol y parc, mae'r mesura lliniaru a gwellianna baioamrywiaeth sy'n rhan o'r cais yn gallu cyfrannu at warchodaeth a gwellianna o fewn parc. Mae o'n ffitio o fewn polisi cynllunio lleol ni, sef polisi 3 o safbwynt graddfa datblygiad. A hefyd, dydy'r polisia ddim yn gofyn bod angen bydd cymunedol na unrhyw gynlluniau egni penodol i fynd yn ôl i'r cymuned, a fel dwi eisoes wedi dweud, ydy'r hynny yn ei hun ddim yn ystyried gynlluniau blantarol i'r heddiw. Iawn, diolch yn fawr. Sara Batw. Ie, ar y bryd. Thank you, Chair. Boreda, I will speak in English because it's English I know. I'm just wondering now that we are talking about all these assessments and policies and whatever, but we have a location, and in that location, people and wildlife exist. And if people kick against any intervention, any development in an area, shouldn't it be a reason enough for us to reflect on the way forward? So I'm thinking that the voices of the people is equally as important as any assessments or policies that exist. So that is where I'm coming from. I have seen a lot of kickback, a lot of protests, sort of, and campaigns
from these people against this hydroelectric intervention. And so isn't that enough for us to reflect on this decision we're taking today? Thank you very much. Iawn, diolch yn fawr iawn. Os gael dwi'n meddwl hynna, ond ydy'r ffaith bod yna nifer yn gwrthwynebu ddim yn sain i chi wrth i chi benderfynu yn erbyn, ond wedi'r gwrthwynebiad fod yn tynedig ar y termyn cynllunio, neu bynnag i'r ôl o'r pwyllgor cynllunio yn y penderfyniad yn sefydlu ar rholaeth cynllunio a bydd eich polisi a chi yn ymddyrdod cynllunio. Iawn, diolch yn fawr iawn am y wybodaeth yna. Rwy'n arall i siarad? Rhys? Diolch, Cadeirydd. Dwi ddim yn mynd i ail-ddeud yn byd sydd wedi cael ei ddeud yn barod, ond mae'n yn rhan o fi bod yna batrwm yn y beth sydd wedi cael ei ddeud. Hynny ydi, dwi yn cael yn hynny ddwy ffordd ar hyn, ac bod yn hollol onest, dwi wedi colli pwsg ar hon. A dim am y tywyd gyda llaw, ond oherwydd y pwysau sydd arna ni a'r cyfrifoldeb sydd arna ni fel pwyllgor. Mi nath Naomi grybwyll y peth bod yna gyfrifoldeb benodol iawn arna ni fel awdurdod mewn parc cenedlaethol a sut da ni'n dod yn ôl i bwrpasa'r parc. Wedyn hwnnw oedd un o'r pethau sydd yn pwyso arna fi mewn gwirionedd. A fedrwn ni ddim helu, wrth gwrs, mae yna angen am gynlluniau yn ni adnewyddol. Ac yn ôl i'r pwynt o'n i'n godi chydig bach efo gwen ar y wyneb, mae'r tywydd da ni yn ei wynebu, a hyn o bryd oedd i defnyddio'r gair wynebu yn tanlinellu'r ffaith bod gennym ni greisis ar yn dwylo. Un o'r pethau ni jyst eisiau gyffwrdd arno fo, sydd ddim wedi cael ei ddeud yn barod, neu ella wedi cael ei gyfeirio at efo'n barod, ydy mae yna ddibyniaeth mawr ar fesura lliniaru yn fama. Dwi yn teimlo bod yna efallai yn yr achos yma bod yr nifer o fesura lliniaru yn deud da fi na dyna di'r ffordd da ni derbyn hwn hynny di roed y mesura eang yma mewn lle. A dwi yn meddwl wedyn mae yna'n furiadaeth yn gorfod cael ei roi ar y mesura yna yn cael ei cyflawni, cael ei monitro, ac bod mewn gwirionedd y rhagdybiaethau yna'n dod yn wir, a dydw i'n cweit yn siŵr os dwi mewn lle i dderbyn hynny. Wedi deud hynny, mae'r adroddiad yn hynod gynbwysfawr, a da ni wedi gwario awr a chwarter arno fo'n barod, a dwi'n meddwl bod o'n haeddu awr a chwarter. Dwi yn credu bod y rhan fwyaf o'r pwyntiau sydd yn ystyriaethau cynllunio yn cael eu cyfarch yn yr adroddiad, a dwi'n gyffyrddus efo hynny. Ond dwi'n meddwl ar falans heddiw yma, dydw i ddim yn credu y byddai yn pleidleisio dros y cynllun, oherwydd dwi'n teimlo bod yr effaith ar bwrpasa'r parc ddim yn ddigon, wedi cael ei drin yn ddigon eglur, a mae'r cyffyrddiad hefyd ar amgylchiadau cwbl eithriadol. Mater o farn ydy hwnnw, dwi'n derbyn hynny, mater o farn ydy o. Mae marn i chydig bach yn wahanol i'r adroddiad, felly dim ond nodyn fel sydd gen i, ond nid mater hawdd ydy penderfynu ar gynllun o'r fath yma. Diolch yn iawn. Na, sa'n llawer ychwanegol i ddweud. Allai hollol gyd-weld Pryder, Rhys, a bod yna lot fawr i chi ystyried heddiw ac i cydbwysau. Dydy mesura lliniaru o'r fath yma ddim yn rhywbeth anghyffredin efo datblygiadau mawr neu gymlath fath o hwn. Rhywbeth ella sydd werth nodi ydy mae math yma o datblygiad yn dod ymlaen heddiw i ryw raddau yn sicrhau lot mwy o gwarchodaeth i'r amgylchedd nac oedd yn bodoli ar adag unrhyw gynllun hydro blaenorol o fewn y parc, oherwydd y newid bod yn polisi cenedlaethol a disgwyliadau bod nid yn unig ydy datblygiadau yn lliniaru effeithiau, ond maen nhw hefyd yn dod â gwelliannau bawniaeth ymlaen. Felly mae'r sefyllfa yn wahanol i gynlluniau blaenorol ac mae'r gwarchodaeth llawer mwy na beth sydd wedi bod yna yn y gorffennol. Iawn, diolch yn iawn. Rwy'n arall eisiau deud gair?
Nes i ddoi Sorry, ga I just ofyn cwestiwn? I Ciara, os gwelwch yn dda. In paragraph 6.427, it says this means that the developments will be considered unacceptable in the absence of an agreed position in a development plan which indicates that it is acceptable in terms of its effect on the notified features of a triple SI. Could you please explain to me in the officer's report where that has been dealt with, that our development plan in relation to that? Anna, darn penodol, o paragraff 2.47 ymlaen I paragraff 2.64. Iawn, diolch yn fawr iawn. Beca. Wel, mae'n lle ni'n ddau o bethau. Cyfoeth Naturiol Cymru, maen nhw wedi dweud rhywbeth yn barod iddyn nhw efo'r dŵr felly. Ond maen nhw fydd yn medru bod y beth cael ei wneud yn iawn, a dwi'n gyfforddus efo hynny. So maen nhw o'r blaid o, wedyn mae gennych chi Llywodraeth Cymru, gafon ni gyfarfod ar hwn o blaen, a mi wnaethon ni drafod o, a mi oedd gymaint o lythyrau dydd I fewn, bod nhw'n un donol, ond y llythyrau fod I ddod I fewn yn y penwythnos cyn y cyfarfod dwytha pan ni'n beth yma. Nathon ni wneud penderfyniad fel awdurdod bod ni yn gohirio fo mwyn I di reid hawl teg I ddod drwy'r llythyrau yma cyn drafod o mewn grwp a cynllunio. Wedyn, da ni wedi gwneud hynny. Wedyn, mi ddaru Llywodraeth Cymru alw I fewn. Maen nhw wedi edrych arno fo, a maen nhw wedi edrych arno fo, swn i'n meddwl, yn ôl I cythawian nhw, a maen nhw wedi yrru yn ôl, so doedd gyda Llywodraeth Cymru, dim byd yn ei erbyn o. Da ni wedi cael llythyrau di enw, dwi'n meddwl na ni'n ystyried hynny beth bynnag, ond da ni'n dod I Blaenau Cyngor Tre, Blaenau Ffestiniog, dwi'n beth ymlaen yn yno, maen nhw wedi basio fyny waith a maen nhw wedi mynd yn ymfrodol I erbyn o wedyn. Ydy hynny'n mynd I sens waith. Mae priffyr, mae'n gorfod ffurffur, a hwnnw, mae Cyngor Gwynedd wedi dweud bod y priffyr yn iawn. A wedyn, bod o bwysig bod ni yn ei basio fo, achos mae gennych chi hefyd ddim, does na ddim byd, oedd a sôn da chwad am bod ni am mynd â ni cwrt os o'n i'n erbyn o'r lol felly. Reit, a lol ydi o. Pan da chi'n dod I hi, fel cyngor I gael, I feddwl am, da ni eisiau meddwl am cyngor yr awdurdod yma lly, y parc cenedlaethol Eryri. Dwi'n gyfforddus os ydyn ni'n mynd I llys efo hwn. Ond beth dwi ddim yn gyfforddus ydy, os da ni wrthod o, da ni'n wedi golli'r apel. A sa rhywun sydd eisiau wrthwynebio, mae rhaid chi feddwl ar hyn, os ydych chi yn wrthwynebio, a mae yna apel dod I mewn, byddwn ni'n cael costa yn erbyn y cyngor yma. A dwi'n edrych fysa ni ddim os ydyn ni'n mynd I llys. Ond hefyd mae rhaid cael, mae rhaid, os ydych chi eisiau gwneud wrthwynebiad I ddefo, mae rhaid chi reid canllawiau cynllunio I wrthwynebu. Dim jyst am cymisio, felly mae'n rhaid chi gael, a wedyn, dwi'n gwybod na'r pobl sy'n gwneud. Yr unig peth ychwanegol swn i'n dweud ar sail y risgiau i'r awdurdod. O safbwynt yn cael, fysa'r risgiau'n dibynnol ar y rhesymau gwrthod, felly allai ddim cynghori chi rwan hyn ar y risgiau yna. A fel o'n I dweud ar y gychwyn, mae'n y risg o hedreithiol efo unrhyw penderfyniad cynllunio, a fos o haid ni ystyried o ar y pryd dibynnol a yn union beth yw'r cynnwys ar y pryd. Iawn, diolch yn fawr. Sgar ddim ond hefyd efo Pwyllgor. Mae gen pobl hawl roed llythyrau BN yn mewn, mae'n rhan o'r dyletswydd byd symud pob gwrthwynebiad. Ydyn ni'n cymryd sylw o'n ystyr BN o? Yn bach na byd sylw o'n efo. Ac mae'n rhaid chi fel aelodau, fel Pwyllgor wedyn I ddod I gasgliad beth sydd yn dderbyniol, beth ydych chi'n bod o'n I basio hynny. I hwnna'n iawn o fan'na wan?
Oes ti'n... Mae'n dyn e? Iawn, bydd? Oce, diolch yn fawr. Rwy'n arall o siarad. Dwi'n mwyn gweld llaw neb i fyny. Felly, iawn ni i bleidlais. Mae'n ei gynnig bod ni'n caniatáu ac eilydd yn caniatáu. Edgar yn gynnig a mae'n ei siarad fyw yn eilio. Felly, pawb sy'n o blaid caniatáu, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Wyth o blaid. A pawb sy'n yn erbyn. Iawn? Wyth i saith, ia? Dyna ni, diolch yn fawr iawn, mae hwnna wedi'w caniatáu. Diolch yn fawr. Reit, dyn ni'n mynd i gael toriad ty bach rwan. Bydd bawb sy'n siarad mynd. Gan hyn, da ni wedi gwneud y
Iawn, ydyn ni barod i agosgwyn. Gael jyst gwirio ddechrau bod y cyfeithu yn oce. Cyn i ni agosgwyn. Eisiau aros dan. Newydd fynd i toilet. Ti'n col pamor yn fflo. Yn toilet pan ti angen nhw. Ia. Toilet. Iawn. Reit, so gychwyn chi cael. Iawn. Rhif 6.2. Lleoliad ddigar Llanbedr mae'r cyflwyniad yma gan Efa. Croeso Efa. Diolch. Ydych pawb yn ôl ar y sgrin yn pyn llai? A neu pyn mwy gynt ac o'n... Neu o'n mynd? Neu? Elin o. O'n ôl? Salam am gwsgu ar dos. Ia, mae'n nadi. Oedd i'n gweld ar y sgrin, mae'n dwy ar y sgrin. Iawn. Iawn efo. Diolch. So, mae'r cais hon am ganiatâd cynllunio i adeiladu adeilad cwrtyl newydd i ddefnyddio dros dro fel plwydfan yslimod yn gardd Llanbedr. A mae'r cais cael ei gyflwyno i'r pwyllgor gan y cais yn enw yr awdurdod. So mae'r safle wedi leoli ym Mhensarn, so mae tua dros filltir o gogledd ganol pentref Llanbedr, ac yn cael ei ystyried i fod yn y cefn gwlad yn nhermau cynllunio. Mae gardd sef y brifaniad yn eiddo Victoriaidd tair stori gyda chynanedd rhestredig gradd 2 o fewn i dir o'r enw Hen Wrthyn. Mae'r Hen Wrthyn yn cartref i plwydfan yslimod. So, y datblygiad arfaethedig i'w adeiladu adeilad cwrtyl newydd o fewn cwrtyl gardd. I ddefnyddio fod cynefin yslimod dros dro tra bod gwaith i gael ei wneud i'r Hen Wrthyn. Mae'r Hen Wrthyn yn gartref dros 100 o yslimod, ond oherwydd ei chyflwr gwael, mae angen gwaith i'w atgyweirio sy'n ymdestyn ar gais o wahân i hwn. So, unwaith fydd defnydd yr adeilad allanol newydd ar gyfer yr yslimod i ddod i ben, bydd y strwythur gael ei ddefnyddio gan perthynegwyr gardd ar gyfer defnydd personol yn ategol i'r brif anedd. Mae'r adeilad allanol yn cael ei adeiladu at cefn y cwrtyl i'r dde dwyrain o prif ddianedd ar adeilad rhestredig. So dyma'r lleoliadau. Felly ysgubestru. A wedyn, dyma o'n dangos mewn berthynas ag adeilad presennol y safle. A ma ni gosodiad. So, bydd yr adeilad allanol arfaethedig yn shed ffram bren wedi gorchuddio a byrddau llarwydd gyda lawr bren a to llichi. Mi fydd y tua 3.3 metr uchder o'r llawr i copa'r to, 5.4 metr o hyd a 3.4 metr o len. Mae wedi gynllunio i beidio ar fel ffenestri a bydd un drws ar pari mynediad trydyddiad gogleddol a bydd ar ei fodw dan glo, gyda dwll mynediad yslimod ar y talcen dwyreiniol. Bydd yr adeilad wedi gyfeirio gyda un drychiad to yn ebyr de i wneud ymwynio o enillion solar i'r adeilad. Mae polisi ddatblygu 1 yn gwneud yn ofynnol i ddatblygiadau warchod a gwella nodweddion arbennig gyrraedd. Mae'r strwythur arfaethedig yn sylweddol llai na'r adeilad allanol presennol y Hen Wrthyn, a wedi leoli at gefn y cwrtyl. Nid yw'r safle'n hawdd i weld o briffordd oherwydd llystyfiant naturiol a gorchudd coed. O ystyriant maint, mas, lleoliad a phanesinyddio adeilad allanol arfaethedig,
Mae'n anebygol y bydd y rhiamlwg o fewn y dirwedd a dylai integreiddio dros amser a'i amgylchoedd. O ganlyniad, mae'r datblygiad yn bodloni mewn I prawf 1 I 3 o bolisi datblygu 1. Mae polisi datblygu 6 yn mynd yn bennaf ar hygwyddo datblygiadau cynaliadwy yn yr yrru a chynnal unigriaeth a chymeriad lleol. Mae polisi tasgol F yn atal datblygiadau y fydda'n effeithio'n anadwyol ar asedau hanesyddol neu lleoliadau. Bydd gan y datblygiad arweithiedig dro dwbl wedi adeiladu lechi, gan adlewyrchu cymeriad yr ardal leol. Bydd hefyd yn cael ei adeiladu o tharwydd heb ei orchuddio gan ganiatáu'r strwythur aniannu naturiol mwyn integreidio'n well o'i amgylchoedd. Os roddir caniatâd cynllunio, argymhellir bod y caniatâd yn cynnwys amod I gadw'r llawrwydd mewn cyflwr naturiol heb ei orchuddio. Bydd y strwythur yn defnyddio sy'n gydnaws o'r amgylchoedd a ni byddant yn tynnu oddi ar gymeriad yr anodd elusennol. Oherwydd ei faint leoliad ei olwg, bydd gan y datblygiad effaith ddibwys ar leoliad yr hen bwthyn nac I cael ei ystyried yn unidiol. Felly, ystyrir bod datblygiad yn cydymffurfio â polisi strategol F a polisi esblygu 6. Yn unol â polisi cynllunio Cymru, mae'r rhaid gyflwyno datganiad sylfaen gwyrdd a darparu bydd neti fai amrywiaeth fel rhan o bob cais cynllunio. Yn yr achos hwn, mae'r datganiad sylfaen gwyrdd wedi chyflwyno sy'n nodi mae'r amcan o ddiogelu llwyddiant ysymod yn garth I gwelliant fai amrywiaeth arfaethedig. Serch hynny, bydd y strwythur yn pen draw yn cael ei defnyddio'n barhaol gan y perchnogion ar gyfer ymwynhad eu hunan. Felly ni ystyrir bod y gwelliannau arfaethedig yn ddigonol o ystyried defnydd heir dymor datblygiad. Felly, os roddir caniatâd y gymhellir y dylid cyflwyno amod sy'n ei gwneud yn ofynnol cyflwyno cynllun, gweithio bai amrywiaeth geir awdurdod i'w gymredwyau cyn ddechrau'r gwaith. Bydd y datblygiad yn cael ei adeiladu o defnyddio sygydnaws ac amgylchoedd y safle. Mae leoliad I osodiad I effter ei ffurf a'r arfau gyd yn gydnaws I chymeriad a chymhwysoedd y safle, ond mae'n anebygol bydd y strwythur yn tynnu ar gymeriad a ffurf o'r prif anedd ar adeilad rhwystredig. Ystyrir bod codi adeilad I ddarparu llwyddiant ysymod dros dro tra bod asgwiriadau'n cael ei gwneud yn hen bwthyn yn gwbl gyfiawn ac yn dderbyniol mewn egwyddor. Gweithio'r cwmpas gwreiddiol adeilad, ystyrir hefyd fod egwyddor codi adeilad cwrtyl yn ffiliad hwn yn dderbyniol. O ystyried hyn, ni fydda'n rhesymol os oedd amod yn ei gwneud yn ofynnol i'r adeilad cael ei symud o'r safle unwaith bydd y defnydd fel llwyddiant dros dro'n dod I ben. Felly, y casgliad yw fod y cynnig yn cydymffurfio â pholisïau perthnasol y cynllun datblygu lleol yr yrru a gymhellir caniatáu'r cais yn ddarostynedig i'r aelodau isod. Diolch. Iawn, diolch yn iawn Efa. Sylwch gynnig gan rywun? Cynnig bod ni'n derbyn o. Diolch yn fawr, Seilydd. Rwy'n eisiau siarad? Gareth. Gofyn Efa, ti'n bod ti yslymod cynnes ma. Be fydd yn edrych fel te? Yr hotbox, lle? Ie. Na I ddangos, yn y cais nesaf mae o'r rhan o hwnna, mae'r cynllun ohono fo yn y cais. Na I ddangos, ond mae yn y to yr hen bwthyn fydd o. A mae'n bwysig jyst bron bydd nid y pren a bydd yn y to, so ti'n mynd I rili gweld o, mae'n dipyn fyny hannar y bwthyn, lle. Ti fewn yn yr atig? Ie, ti fewn mae o. A bod, sy'n newid eich mynediad i'r bwthyn. Mae'n dod sy'n mynd, mond yr esblygydd y safle. Bydd ar gyfer monitro. Bydd yn gallu cael mynediad i'r safle? Ie. Bydd y bobl sy'n byw na ddim yn gallu cael mynediad? Na, bydd y clo ar y dros. O, reit, ie, mae hwnna'n debyg iawn. Mae hwnna le yn fy wardi, gweld tu allan I wardi. Mae gennym nhw dîm tu allan. Sydd bod dim mynediad iddyn nhw o gwbl oherwydd y bats, ie. Ie, so fy'n clo arno fo. Mae'n deud adroddiad yslymod, pethau mae'n deud o fanna, dim ond yr ecolygu sy'n gallu cael mynediad wedyn, a mwyn am ond ar gyfer monitro yr yslymod. Diolch yn fawr ti am yr esboniad. Iawn, diolch yn fawr. Sylwyn arall. Ifo, gwestiwn gari. Gradd 2 di hon, ie? O bwthyn, ie. Ie. Un arall I siarad? Yn cwestiwn? Nad oes, awn ni I bleidlais, gwneud gynnig a gilydd bod ni'n caniatáu, mae'n chi ddangos y glwch I dda. Hwna wedi gario caniatáu wedi rhoi. Rwy'n yn erbyn? Agos. Diolch yn fawr. Yn ymlaen i'r 3. Garth, Sam, Peter, Efa, eto. Diolch I dda.
So mae'r cais hon ar gyfer caniatâd adeilad rhestredig ar gyfer gwaith atgyweirio sylweddol, gosod blwch cynnes ar gyfer y slymod, lle mae netfa newydd ar gyfer y slymod, a mae newidiadau cysylltiedig yn gardd yn llawn pethau. So fel y cais blaenorol, gan mai hwn yr un safle, mae wedi leoli ym Mhensan ac eto yn gerddi anedd gardd. Mae'r adeilad sy'n distyn y cais hwn yn adeilad rhestredig gradd 2 o'r enw'r hen bwthyn. Dynodwyd statws gradd 2 yn hen bwthyn 6 mlynedd yn ôl, yn bennaf oherwydd... Sori, mae'na broblem technegol. Rhaid ti ddim yn Y cyflwyniad yn Rhaid ti bach i ddod i'r gwestiwn. Ia. Yn byr, ond mae'n oed yn byr o ddod. O, mae o ader yn gweld. Yn siep yn oed. Ras stopio o'n yn tecydiad. O'n yn tecydiad yn Ie. I'n neud y ginio de. Ti beth am ddysg? Dwi'n ôl i ddechrau. Yes, So mae'r cais hon ar gyfer y caniatâd adeilad rhestredig ar gyfer gwaith atgyweirio sylweddol, gosod blwch cynnes ar gyfer y slymod, lle mae netfa newydd ar gyfer y slymod a mae newidiadau cysylltiedig yn gardd llawn pethau. So fel y cais blaenorol, mae hwy wedi leoli ym Mhensan ac eto yn gerddi yr anedd gardd. Mae'r adeilad sy'n destyn y cais hwn yn adeilad rhestredig gradd 2 o'r enw'r hen bwthyn. Dynodwyd statws gradd 2 yr hen bwthyn 6 mlynedd yn ôl, yn bennaf oherwydd gwbl gwyal fewnol sy'n nodwyd arbennig ac prin y meirionnydd. Mae'r bwthyn hefyd yn gartref i glydfan fagu slymod cedol lleaf, a mae'r safle tua 1.3 km i gorllewin y rhan agosaf, ardal ffedwraeth arbennig, goedwig Llerw, a safleoedd y slymod meirionnydd, a mae'r yslym cedol lleaf yn brif rheswm dros ei ddryti. So, dyma'r hen bwthyn, mae'n adeilad o gymeriad traddodiadol, di adeiladu o cerrig lleol i fod hwyl llechi. So, y broblem ydy, mae'r adeilad mewn perygl o ddymchwel. So, dreth ar y lluniau yma, mae'n amlwg bod y corn y gogwyddo wedi symud, a mae'n craciau gwahanu amlwg yn y gwaith cerrig ar y talpen dwyreiniol. So, dyma'r prif, un o'r prif presymau am rhestru, sef y cwbl lle tân sydd yn eto brin yn feirionnydd. A wedyn, y broblem yw bod yr adeilad ar restr ymchwil arhannol. Yn bennaf, mae'r adroddiad strwythurol sydd wedi gyflwyno gefnogi y cais yn nodi y gallai'r wal ochr chwith ar simnad ymchwil gan arwain at ymchwiliad cyfan gwbl y talcyn ochr chwith a strwythur y to os na fydd unrhyw ymyrraeth yn digwydd. Mae'n risg felly i golli adeilad rhestredig ac i golli bwydfan y slymod. So mae modd grwpio ddatblygiad arweithiedig yn ôl 2 prif elfen, gwaith adnewyddu y bwthyn a newidiadau'r byd yr slymod. So ynglŷn â'r gwaith adnewyddu y bwthyn, bydd y talcen dwyreiniol, sef y talcen o'r llun yma, yn cael ei ddymchwel yn llwyr. Bydd y simnau'r rhan uchaf y talcen gogledd o'r llewyn hefyd yn cael ei ail-adeiladu. Bydd hefyd angen ail doi i leihau y llwyth strwythurol ar y adeilad tra bydd'r talcenni yn cael ei ail-adeiladu. Mwy am ddiffyg cwbl y simnau yn ystod y gwaith, bwriedir codi sgafold mewnol annibynnol a fyddai'n cynnal cwbl y simnau'n ei le. Yn ogystal â'r asgwrydau yma, mae ma newidiadau gwneud i wella ffrwydfan yr yslymod ar y safle. Mae'r rhain yn cynnwys am newid y drws ffrynt sydd wedi difrodi, bordio tu mewn i un rhestri i leihau lefel golau mewnol, adeiladu blwch poeth, diogelu'r prif pwynt mynediad i'r yslymod a chyfio'r pwynt mynediad newydd yng nghefn yr adeilad. So mae hwn yn dangos yr scaffolding tu mewn i lle, a fydd y scaffold tu allan. A dyd, hwn ydy, mae'r hotbox ar y top o hwnna wedi'n cael ei lefelu. A mae'r drws dangos yr blygu poen. So mae polisi datblygu saith yn nodi mae dim ond lle natur cynnig o effaith anadwyol ar gymeriad iddo rhestredig gellir cefnogi newidiadau i adeilad rhestredig. A mae deddf yr amgylchedd hanesyddol Cymru 2023, polisi cynllunio Cymru 12 a nodyn canllaw technegol 24 yn cyfarwyddo awdurdodau cynllunio leol i blaenoriaethu cadwraeth, asidau hanesyddol a eich lleoliadau wrth benderfynu ar geisiadau datblygu.
So yn ddiamau, mae'r gwaith arweithiedig yn helaeth yn ei natur. Fodd bynnag, mae'r gwaith adeiladu arweithiedig wedi gyfyngu i elfennau o'r adeilad sy'n mewn mwyaf perygl o ddisgyn, a sy'n ymddangos oedd bod nhw wedi cael ei ailadeiladu yn y gorffennol. Mae'r cynllun arweithiedig yn cael ei ystyried fel yr opsiwn mwyaf addas o gysidro mi fysa atgwiriadau'r gwaith cerrig yn unig yn peri risg o sinnau neu talpen yn ddisgyn yn ystod y gwaith, gan roi'r gweithwyr adeiladu ar elfennau pwysicaf o'r adeilad mewn perygl. Yn sicr mae'r gwaith arweithiedig yn hefyd peri risg i'r sinnau gwiail hefyd drwy gydol y cyfnod adeiladu. Wedi dweud hynny, mae risg uwch o golliad yn ôl pob tebyg os gad ewr adeilad yn ei gyflog presennol ac ganiatáu i barhau dirywio. Mwyn lliniaru'r posibilrwydd o golli'r gwbl yn ystod y gwaith, cynnig i'r sgaffold yn mynd mewnol, fel nes i ddangos yn gynnal. So bydd y sgaffold yn amddiffyn cwbl o sinnau yn ei le tra fod gwaith i gael ei wneud ar yr eiddo. Mae hyneb, sef ymgynghorwyr archeolegol, wedi ddatgan bod y bwriad yn gadarnhaol, ond bydd ymddangosiad y bwthyn yn cael ei effeithio gan y gwaith. Mae'n felly wedi argymell dyle'r ymgeisydd cynnal cofnod o'r adeilad. Mae hyn wedi cael ailodrodd gan gynghorydd treftadaeth o'r awdurdod ac yr ymgynghorydd adeiladau lleol hanesyddol. Mae'r asiant wedi cadarnhau bod cofnodi ar y gweill ar y safle ar hyn o bryd. O ystyried arwyddocâd isel yr ofynnau ar effeithio'r arnynt a manteision posibl y gwaith yr adeilad rhysedig, yn benodol gan fod y gwaith yn ddiogelu'r adeilad yn y hir dymor, ar ôl pwysau a mesur, gellir ystyried bod y cynnig yn ddibynol o'r rhan polisi cenedlaethol. Bod hi'n debygol y bydd ymddangosiad yr adeilad yn cael ei newid rhywfaint, mae'n anhebygol y bydd cymeriad y bwthyn traddodiadol hwn yn cael ei effeith yn anadwyol, gan bydd y strwythur yn cael ei ail-adeiladu yn yr un modd a bydd arwyddocâd yr adeilad yn cael ei gadw. Ar y sail hon, ystyrir bod y gwaith yn cydymffurfio â gofynion polisi datblygu saith a polisi strategol A ac F. Mae ecolegydd yr awdurdod wedi gofyn gynnal asesiad rheoliadau cyfenfinwydd oherwydd agosrwydd y safle datblygu o ardal cadwraeth arbennig y coedydd derw o safleoedd y symud beirionedd a presenoldeb yr symud pedoliad. Cynhalwyd asesiad rheoliadau cynefinoedd gyda'r casgliad y gellir osgoi effeithiau nadwyol ar gyfanrwydd yr ardal cadwraeth arbennig drwy fabwysiadu'r fesurau lliniaru a nodir yn adran 9 o'r adroddiad y symud. Ymgynghorwyd a chyfoeth naturiol Cymru'r asesiad ac wedi cadarnhau bod y cyntuno a chasgliad yr awdurdod a na fydd effaith anadwyol ar gyfanrwydd yr ardal cadwraeth arbennig. Cydnabyddir bod llawer iawn o adeiladwaith hanesyddol i wedi ail-adeiladu y gynlyniad i'r cynnig hwn. Fodd bynnag, gall roi digon o wybodaeth i ddangos bod angen ail-adeiladu'r waliau a gwneud y gwaith ail-doi mwyn gwarchod yr ased treftadaeth. Mae mesurau lliniaru a rhagofalus rhesymol wedi cynnig i sicrhau nad yw arwyddocâd yr adeilad rhysedig yn cael ei effeithio'n andwyol gan y gwaith. Bydd cadwraeth yr hemthyn yn sicrhau bydd pwydlan facu'r ysymod pedoliad hefyd yn cael ei ddiogelu. Felly, y casgliad yw bod y cynnig yn cydymffurfio â polisïau perthnasol y cynllun datblygu lleol Eryri a polisïau cenedlaethol. Ac argymelliad dybwyo'r hawl i cyfarwyddwr cynllunio a partneriaethau i gymeradwyo'r cais yn ymodol ar ymodau'r rhestrinso, derbyn cofnod adeilad hanesyddol a chymeradwyaeth yn cadw. Diolch. Iawn, diolch o'r iawn efo. Sy'n nhw'n cynnig? Ia? Dwi'n cynnig bod ni'n cyd-fynd ag argymelliad. Wedi stopio. Sori. Iawn, diolch yn fawr. Igor Neilio, diolch yn iawn. Rwy'n sy'n siarad? Dwi'n cynnogi'r cais os am dwi'n meddwl. Ond ar dalen 224, ia, da ni wedi ymgynghori efo Cyngor Cymuned Llanfair ar nhw'n gynlogol a cynghorydd lleol dim ymateb. Fydda hwnna'n bod yna. Dwi'n ni'n cynghorydd lleol ac ond ar Gwynedd a Conwy. A wedyn yn rhai llefydd mynd y ddau. Dwi'n ni'n cynghorydd lleol, fydda hwnna'n bod yna. Nath o ddigwydd efo pan efo tren bach ala rhyw tro, oedd y cynghorydd eisiau siarad a'r cyngor tre eisiau siarad. Wedyn newch chi yma am slosar os da chi'n mynd lawr y lein. Dwi'n meddwl na gael ei ddynnu o'r bob un cais cynllunio. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n eisiau siarad? Dwi'n meddwl bod hwn yn ffantastig. Mae'n enghraifft da o cadwraeth natur a cadwraeth adeilad arbennig o Bryn yn mynd ar y cyd. Dwi'n sy'n bod nice weld mwy o manylder o ran yr ecoleg a sut mae hwnna'n gweithio a dod i'r serigant fel. Ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod hwnna yna a bod cyfoeth yn hapus bod hwnna
yna yn cadw'r stumod yn saff. Mae yna risg yn hon, fel mae yna risg yn unrhyw datblygiad fel ddech chi drafod yn gynharach bod y waith sy'n cael ei wneud yn cael yn amrwyo os neb yw'n bryn neu'r anifel bryn sydd yna achos yma. Ond dwi'n meddwl mae cael yr adroddiad yna a'r waith fel da ni'n siarad yna achos gyntaf yn ystod yr amser pan bydd hwn ddim ar gael ys yn mod yn rili dda. Dwi'n cymeradwyo a gefnogol iawn i beth. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n dal siarad. Os nad oes, awn ni bleidlais, pawb sydd o blaid, nid yw'n dangos ysgolch chi dda. Mae'n sydyn dydi. Diolch yn fawr. Yndi, caniatad yn gwneud, yes. Diolch yn fawr Efa, diolch am y cyflwyniad. Awn ni mlaen felly i eitem 6.4. Naes parcio gan y pas yn argwynant. David Thomas i Mynediad. Diolch, Cadeirydd. So, cais rhif MP2 1152 te. Cais I dileu amod rhif 3 yn ymwneud â caniatad cynllunio dyddiedig nôl I 2023 ynglyn â mast yn Pen y Pas. Mae'r safle sy'n destyn i'r cais hon wedi leoli germaid parcio cymdeithasol Eryri yn Pen y Pas. A roddwyd caniatad gyda amodau ar gyfer gosod mast taleffebri a phrebu yn rhwy Pwyllgor cynllunio yn ôl yn Rhagfyr 2023. Mae'r ymgeisydd yn awr yn ceisio caniatad I dileu'r amod rhif 3 o'r cais gwreiddiol mwyn darparu gwasanaeth fasnachol o'r safle i'r ardal cyfagos. Dyma lleoliad y safle yn Pen y Pas a dyma chydig o lluniau o'r mast fel yn y adroddiad. Mae'n amlwg fod amod rhif 3 wedi cael ei osod oherwydd natur y cais yn blaenorol sydd cais ar gyfer mast gwasanaethau brys. Hynny, fel y sonais yn nawr, mae yr ymgeisydd bellach yn cynnig ymestyn cwmpas y mast trwy dileu'r amod yn y cyfanrwydd. Mae'n bwysig nodi nid yw'r asesiad cynllunio hon yn ymwneud ag egwyddor datblygu mast yn Pen y Pas, ond yn hytrach jyst dileu amod yma yn unig. Hynny, mae bwysig ystyried y cais yn erbyn polisïau cynllun datblygu lleol Eryri ac yn benodol polisi datblygu 1 a polisi datblygu 26 sydd egwyddorion datblygu cyffredinol a telephrebu. Polisi datblygu 1 yn nodi mae ond lle gellir darparu gwasanaethau a sylwedd priodol heb beryglu'r ansawdd na'r tirwedd y caniatâd datblygiadau newydd fel yma. Yn debyg, mae polisi datblygu 26 yn nodi'r caniatâd mast a'r amod nad ydynt yn niweidio'r tirwedd yn niweidio a mwynder gweledol a chymeriad yr ardal cyfagos. Fel y nodwyd yn yr adroddiad, nid yw'r caniatâd defnyddio'r mast presennol na gwaredu'r amod yn orfodol ar unrhyw newidiadau neu estyniadau o'r mast presennol. Nid oes angen ei addasu nad oes angen unrhyw antennau ychwanegol, felly ystyried does dim effaith ar y tirwedd o ran hyn. Nodwyd felly fod yn dderbyniol felly o ran cydymffurfio polisi datblygu 1 a polisi datblygu 26. I gefnogi'r cais, mae II wedi paratoi nodyn gryno sydd yn nodi bod yn ymuno adeiladu ei gwasanaeth fasnachol o'r safle a bysa hwn yn galluogi pobl I defnyddio'r gwasanaeth ac hefyd I wneud galwadau brys. Nodwyd y safbwynt bysa dim angen mast arall ar gyfer yr gwasanaeth hon a jyst defnyddio'r infrastructure sydd yna ar hyn o bryd. Mae'r awdurdod yn gwbl ymwybodol o'r angen I wella cyfathrebu yn yr ardal ac hefyd yn ymwybodol o'r gwasanaeth gwael yn yr ardal hyn ar hyn o bryd. Mae
Mae'r parc o'r farn a bysau darparu amserau ychwanegol yn dod â fanteision i'r ardal trwy gwella bleoedd cyfathrebu mewn modd sydd ddim yn amharu ar y tirwedd. A bysau hefyd yn gwella diogelwch yn yr ardal ac mewn modd sydd ddim yn amharu ar yr amgylchedd ac ar y tirwedd. I crynoi felly, mae'r gan bod y cais yn ymwneud â dylai amod tri yn benodol o'r caniatâd greiddiol yn mwyn ymestyn yn cwmpas y bast i bawb. Mae'n gwneud hwn yn fanteisiol i'r ardal cyfagos heb unrhyw addasiadau a newidiadau i'r mas presennol gan gwella cyfathrebu yn yr ardal heb effaith negyddol yn unol â pholisïau datblygu un a datblygu 26 pan felly yr argymhelliad yw caniatáu'r cais a dileu'r amod. Iawn, diolch yn fawr iawn Dafydd. Mae'r siaradwr, Mr Norman Gillian, ar adnod ymgeiswyr. Ydy 3 munud. Gillian. Yeah, I just go. Yeah, I've not much to add. The report covers everything. It was really just maybe to preempt maybe some questions on what's actually happening with the antennas and the coverage. So at the moment, with the condition in place, the EE coverage is specifically for the new emergency services 4G network. So that is for the blue light services, police, ambulance, etc. It's for their communication only. So there's no access for the public on your handset. If you've got an EE phone or an EE network, you're not able to use that mast currently with the condition in place. With the condition removed and with absolutely no physical development at all on site, somebody flicking a switch somewhere, not even on the site, flicking a switch somewhere else, that opens up the mast and coverage for the EE commercial network. So that means those who have an EE phone can use their phone and get 4G coverage. And it also means those not on the EE network and in the area where there is zero coverage from any other operator, they will be able to use that coverage for emergency calls, 999 calls. So when you see the sort of emergency calls only sign in your phone, that's when you're in an area where there is coverage, just not from your network operator. So that would allow 999 calls to be made for all users of any network and allow 4G coverage in the area for customers. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Sy'n gynnig? Edgar? Na i gynnig, ac eto dwi eisiau tynnu cynghorydd lleol ar efo ymweliad. Son? Ie. Eilio. Rwy'n os siarad? Sorry, cynnig gan Edgar i ganiatáu. Cynnig ganiatáu. John yn eilio. Fel rwy'n sy'n gwneud waith o Morgan Gwyrddol fel rwy'n bob yn y hyn, dwi'n gwybod faint o angen sy'n i gael mynediad i'r ffôn, arbennig os da chi mewn braffarth fel hynny. Mae'n golygu bydd o'n lot sapach efo sefyllfa lle does dim newid o gwbl i sut mae'r peth yn edrych na ddim byd arbenigol yn cael ei roi arno fo. Mae o'n bach yn ôl brain yn ei fi, os yn mynd ymlaen. Iawn, diolch yn fawr, rwy'n arall siarad? Ie, jyst gyda fe bach ti'n mynd i ddweud, mae o'n safety towards letting signal heddiw. A fydd o'n hynny am y pawb sydd yn cael ei yma'r ffôn efo fo. A dros yr un gwaniaeth, dim ond switch off break wedi'n dda fo, na, dim problem o gwbl. Fawr, rwy'n arall? Sad oes? A i bleidlais felly, pawb sydd os ganiatáu nhw chi ddangos ysgwyd gyda. Ni, hwnna di gario dydi? Yndi, ganiatáu i rhaid. Diolch yn fawr. Thank you. Rwan i'r ystaf. Rhaid Bryden, safle, datgomisiynu trawsmynydd. Aled Lloyd yn hwn. Can you screen them all? I'm supposed to use You know, we're having the village. I've done it.
Ie, diolch yn styried ydy cais hwn yn safle da, ond ddim yn syni saws fyny. Os oedd cebl taniarol a ffynna sydd yn ceblau weithio siamsiau a lle di'r aros o mynediad presennol o fewn y compound yn saws fyny. Mae'n rhan o prosiect enfarth yn y gwir sy'n dod pentir I dros fyny lle sy'n mwyn adnewyddu ceblau ffrin o'r dod pentir I traws. Neu fewn cwmpo presennol ar y safle yn y waith yn ymlaen yn fan'na lle. Ond dyma di'r safle'n bresennol so fel mae o'n bresennol so fyna a dwi'n syntiaeth dyn newydd yn dod yna rhan o'r gwaith sydd wedi bod yn o blaen lle so ddim yn defnyddio rhan o safle. Ie, so mae'n cynnwys elwedd bresennol lle neu aros ar lle sy'n gweithredu jyst yn ddim gwrthwynebiad wyddor. Parti I gysgu safle lle a tirwedd lleol gyfnod y lle'r gwaith a ddim effaith ar dair gyfagos ar Mynediad yn ddyniol gyffin o'r sy'n ar aros. Nathon nhw'n gwneud asesiad o'r effaith ar y tirwedd o rhan o'r cais oedd yn datgan bod yna ddim unrhyw effaith sylweddol. Mae polisi 27 yn nodi ar gyfer datblygiadau fewn parc menter Eryri yma safle fewn parc menter lle. So felly yn cyd-fynd y polisi yna lle. Gyda fyser a syniadu dwi'n meddwl sefyll fe'n rhywbeth so neu bynion. Ydy fyna gymryd o'n traffig cymryd eitha bach I feddwl y gwaith ni'n fynd ymlaen lle. Yn amlwg mae'n angen y datblygiad yma lle oherwydd gwaith sy'n mynd ymlaen ar gyfer y rhwydwaith lle mae'n pari ar gyfer y dyfodol lle. Felly argymhelliad ydy iddi'r pwy ardurdod wrth cyflwyno'r cynllunio o'r partneriaethau I gynnwyr y ddwy'r cais yma yn ddarllenedig I amodau. Mae'r argymhelliad yma wedi bodoli oherwydd o rai ni hysbysebu fo os oedd y cais I gyfanrwydd sy'n cynnwys y gwaith y ceblau angen asesiad effaith amgylcheddol rwy'n rhaid hysbysebu hwnnw so dyma'r hysbysebu heb eto wedi ben. So mae'r amodau yna yn bosib I rhaid diwygio bosib amod 6 ynglyn â gofynion adran gweithwyr y Llywodraeth. Mae'r asiant mewn trafodaethau efo hynny ar hyn o bryd. So y dilyn cyfnod ydi ben a wedyn mae'n hysbysebu eto. Iawn, diolch yn iawn. Sori y cynnig. Cynnig llai. Meryl? Edgar Neilio? Rwy'n sy'n siarad? Dwi'n dod I just pwynt o diddordeb I fi. Yn yr argymhelliad, ni'n dweud disgwyl am yr ymgynghoriad neu'r publicity ddod I ben. Di hynna'n arferol bod ni'n gwneud hynna dod I ben, a beth sy'n digwydd os di rhywun yn codi nhw gweithio brynebu y bwyd. Mae wedi cael ei hysbysebu ar y safle yn unan ar gorfynion, ond fatha mi ddargamod oherwydd bod na asesiad effaith yr amgylcheddol yn gysylltiedig â'r cais, o rai ni hysbysebu fo yn y wasg. So hwnnw bach yn hwyr yn cael ei wneud, ond so di'r cyfnod heb ddod I ben, ond so ddim sylwadau wedi derbyn ystod cyfnod gynnwyswyr arferol sydd ar y safle. Ond beth sy'n digwydd os sylwadau'n dod I ben? Bydden ni'n dod y cais yn ôl I chi. Diolch rwy'n arall. Os nad oes, nawn ni bleidlais pawb sydd dros ganiatáu newch chi ddangos os ydych Mae eto ni'n brydol. Brydol, dyma ni efo'r ceisiadau yna. Chwilwaith. Rwy'n sylwi blaen i'r bethau'r gwybodaeth. Bytyn debau adran 106, dydawr 285. Rwy'n gwestiwn y fanna? Neu sylw? Os nad oes, felly, awn ymlaen I dydawr 287. Disgwyl gwybodaeth ecolegol. Eto, gwybodaeth y fanna. Dros yr dudalen 288.
disgwyl cynlluniau diwygiedig a disgwyl ymateb i'r ymgynghoriadau. Dalen 289. Wedyn dal ei ddal yn ôl brosesu y cais cynllunio. Yw'r gwestiwn yn fan'na? Neu sylw? Dros y dudalen. A dyn ni'n mynd i benderfyniadau ddirprwyedig. Can ni'n cysiadau wedi caniatáu? Gwybodaeth. 292. Dyn ni'n dudalen. Yw'r gwestiwn? 293. Gwestiwn yn fan'na? Neu sylw? A 294. Dyna ni. Diolch yn fawr i chi. Eisiau sôn am bod y weithwyr yn dilyn... Weithwyr i fynd i gloch wan. Chwarter i hanner. Nid o'r wan. Gen i'n torri am un. Wel, na'r bwthau ydw. Ydyn ni eisiau hwnnw o'r un ac oes. Fysa ni'n cychwyn sydd felly efo'r gweithgor sydd yn... Ie, de. A dyn nhw'n dorri o'r... So, yr unig beth ydy fe rhaid pobl sydd ar y... So, pobl sydd yn rhithio yn rhaid chi... Ydyn ni'n aros o'r gweithgor? Ynddo. A sy'n cael gysylltu efo'r... Ti bach. Dyna ni, o'r... Ys ti yna?